Akpe ne Justin Anani. Míagblɔ be si gba leke mi gblɔ nenea, le Togoa, woyɔ dɔkita gãgãwo kowoe ɖu tu ɖe nu ke mi yɔna be médecine moderne. Ye mi nya le be le miabe ministère de la Santé, a département ɖe le ke kpɔna médecine traditionnelle be nyawo gbɔ. Fifia wòle be ke mi le ya médecine moderne alo ke mi yɔna be conventionnelle gbakudo médecine traditionnelle la, wole do tagun. Fifi dze ke mi le ya, wole do tagun. Akpɔ be le wo la wɔe ɖo nke wo la te ŋu kpɔ le yɔ yo gbɔ le Togo le fie ye wo la kpa ŋkɔ ɖeke be edɔ wole edɔ dzi ɖaa yona bɔ la nɔ Université de Lomé be kpa me le funu wole bu nua ŋuti kpɔ ɖo woɖo la va na akɔnta dukplɔtɔ Faure Gnassingbé be fie mi se le miabe recherche be nuwo me ya. Voilà, et miabe ministre eha ke kpɔna nyakakadɔ tɔ be nya gbɔ hak eɖe nya ɖe ɖo go le gblɔ be keŋgboya publicité ɖe kpekpe gbanɔ puisque atike ɖe kpekpe kpɔ le ne nuɔ, atike ɖe kpekpe kpɔ le ne edoa ye amagbetɔ ɖe la gbɔn be sina be ya yekpɔ atike ne be anɔ publicité le radio dzi alo télévision dzi be atike ɖeke la da dɔ ne nu, atike ɖeke la da dɔ ne nu keŋgboya woŋkpɔkpɔ atike ɖe kpekpe ne dɔ. Afi ke ye le kɔsiɖa mea keŋgbe ye ɖeke be nana nya so hakegboa mi tete gogo e tradithérapeute ɖe ke yɔna be Aba Eklu Kɔdzo ke le nyi azikpemenɔtɔ ne Sermetra. Mi bie nya se sɔku ɖo ɖeke be enu ya ŋuti leke woayɔ amagbetɔ le kpɔ enua ɖo nɔnɔme ke me ye wola te nɔ ke ye fiɔha le gblɔ be ame ɖe kpekpe ŋgba gblɔ be dɔyaya yi kpɔ atike ne o. Míase nya ke be gblɔ ne mia la. Sɛmɛtra dukɔa nyanyi ɖe be edɔléle ya dzɔ ku xixia Yehowa ɖo nuwo veveve, eɖo lãmesẽ kudo dɔléle, eɖo zãku keke, eɖo dziŋkusi ku anyigba, eɖo nyɔnu ku ŋutsu nene kpo xixia le kɔ ke mía sɛmɛtra tɔ mi nyea ne dɔléle kɔ ɖe anyi le wu amewo yewo le dɔ axɔa espoir le ne mi be la va yi aya ƒoƒo ke alimatan ɖe zi ne me to na ƒe ɖeka me ne zi ɖeka koya ne ƒe alimatan gba bana eye ne ke ku ɖiɖi va ne mía gbetɔwoa ne mi te do dzivi ɖe kɔa zã ɖe kpɔ la gba fla mi va yi ɖa mía me dzi me ehuhu míawo ya nu gã ke mi ɖo ŋutɔ kpo be míagblɔ ne dukɔ mi kpɔtɔ le gblɔe ne míame hameviwo nyi be ame yiwo gbɔ dɔa zẽa woawoe mɔ nu dze ŋuti yewo fiɔ mi kpatakpata be mi ne nɔ ɖeke mianɔ agbe. Míawo mi meɖo méthode ɖeka contre dzi o. Nyaga ɖe me le to ne mi be menya magbe da ɖe ɖa edɔ ma ne va ya ɖeka be lé ŋkpɔa neneke dɔ va na 5 ans, 5 ans, eɖewo va na 10 ans, eɖewo va na 100 ans kafla ayi ne va fia ye mi kaku miwo mi le dɔ xɔa tamenyo wa eva ge mo ŋkpɔ dzi mi o ye tsu ya va fa ne mi nene wa mi kpɔ ɖe be menyi sɔ wo ɖo ŋkɔ ne o ɖe wonya wo hoe menyi sɔ wo ɖo machine be ne kpɔ nu yɔ ɖe enu wo me nyi va yi vɔa woŋlɔ nɔ wo sɔ dana ɖe ni ɖe choléra ɖe enya be gbea choléra ŋgba ele wu ame le Togo ɖeke o ɖe voa choléra gba le du ɖo nyi sɔ kaka wo nu ke kpoe mi asemetratɔ mi nye nyi ɖe be edɔ babɔ kekea akpa gbogbotɔ woyina ɖe hygiène ame malena ame ɖokui makpa dzi choléra alo miama anyigbatɔ mi gblɔna ya ɖeka be vodusakpatɛ va variole et varicelle dɔmɔ kekea hygiène le miame gaƒo ɖo me va yia ne maŋlɔ be azã ŋkpɔ be sɔzã ne me sɔzã di sɔ yi wa atike wutɔwo na anyi va yi ye wuna atike to xɔ me wowuna atike to miame xɔ me va yina hygiène ake koe wowuna microbe ke kesinɔnu nɔame si va le ye ɖe magbata ɖo xɔ me ne woa egbe atike wu ŋgba le o sinon ne meɖo me sue ɖo wa mi biɔ amewo se kpɔ atike wutɔ va yina sã ye takasitɔ ne wova xɔa ma kesinɔnu ɖe mele akpa wo be nu ke dzi eŋlɔ aba ko la ŋlɔ ka gba ɖe nu ŋuti ke nɔ me pavi ko la nɔ funu etɔ tsɔ ame ga ɖeka koe egbe fia mi yɔ sɔ télé kudo congélateur nu sugbɔ le xɔa me gbãgbã edrɔn atike wu ŋgba le o sinon akeme dzo le gbɔ fia kpɔ nkeke tɔn wa ɖoko ava gbã hɔntru nɔ da nu yi ne miɔ mi nya le sɛmɛtra me nyi be edoa du me dze ye doa ye dukɔ be mi ne wɔ ɖekea ele be mi ɖo la wɔe. Ŋkɔ be miawɔ. Wo be enu ɖe kpekpe ke ye mi nyantɔ tsã ame ɖewo le sɔm klo asi o ke gbɔduna nu egbea. Wotrɔ te gbenedzibu no klasi. Esi kɔkɔlɔ mi le gbɔn le hygiène. Mi fiɔ nu kaka fiɔ nu le vodu kpa me. Bena de ada nu da ɖe wo ma le beni o. Ne choléra ma kpadzia enya ŋutɔ ya va hygiène eva vɔ ya. Wobe mi ne klasi. Ame ɖewo ŋutɔ fún wo le klasi ziwi. Asi akpokplɔwo dzo le kawo dzo le asiklɔƒea. Wo gba tele si te o. Bon, ne nya yi ne ele mɛ o. Mialé be ne enya ɖokui. Esi le le tsã ne nɔ me. Ama anyi ŋuti gbegbe va yi ami gblɔ nya ya le du ya ma. Ame ɖewo ma ba dzi vɔ dzo sɔ akɔ anyigba me ku le. Wo me nya tsã ame ɖewo nya ne o. Fifi enu nyanya kudu bele na ame ɖokui me nue ke ya ɖeka. Edzi dzɔm be nyanyawoa edzi o dukɔ le gblɔ kaka kpɔ miame dziɖuɖua tsã président ba te gbe ɖe dzi le enyisɔ zã me be asikɔklɔ me nya le veve ɖe o mbe hɛn esɔ gbe vɔ. Ame ɖe yiwo meklɔna asi o woɖu nu tsɔ meklɔna agba me o. Agba me kpo wogba nɔ wogba kan ɖe ma enua ke ŋgba nyi míawoe le gblẽ. Wobe mi ne klɔ asi. Nuƒo yi ne le aƒo ɖo na nɔviwo gbɔ bo ne sɔ nu enu se tsɔ nu. Sɔ nu tsɔ nu. Ne nuƒo wɔ kekea ne dɔlékui la nɔ ma ne ma tsi me. Ame yi gbɔ dɔ ame yi ne le dɔa adu yi me ne dɔa le wɔ adã lea. Nene wo bo mianɔ anɔ agbe ma ɖe nya ke nyi nye ko thérapie le Afrika. O te tɔ yi ne edziɖuɖua na nye président na ɖe ekpɔ nye ku kudo chef d'état major me ŋkume eye le agboa me nu ya ne tso agboa nye ku yi ne le agboa me ɖe mi gbalɔ na ame ɖe kpe ne ɖo axɔa me ne chef d'état major adzo tso agboa bɔ ye nye ku yi ne le axɔa me lɔ ame ɖe kpe ɖo axɔa me wa ela va to ne président be ko wokpɔ 36 nyisɔ be eye dɔ aba le Togoa ke wotso agboa 36 adzikpo le kaka wòtri ɖeka ya be ne ɖe mɔ be ne mianɔ adedzi kɔ ƒu kudo davie kutɔwo sɔn vɔ be agbo gã ya be yi ŋutɔ le nu ne katra wote tɔn yiwo na mi dziɖuɖua na be mi ne nɔ axoma ne mi se gɔmea medza de wote tɔn keŋ gbe chef d'état major la to ne be dɔn gbalẽ ye me do da si ne kpɔ ye me ŋkume kpe nyi be esako ya la nɔ ɖi abena de 36 kaka wokpɔ le Togoa ke fɔɖ bo ne tso agboa ke tso agboa 36 kaka le ka wòtri ɖeka ye ke la zɔn fɔ dzi be edɔn gbalẽ me Togo vɔa miame yiwo ne le edea ŋutia le agboa mɔnu agboa ŋutia miawoe la kpe ɖe ŋuti ye wote tɔn ko na wote ɖeka vɔ kpɔa président Faure mia to ne be Togo ya wo ma gba se dɔa ŋkɔ vɔ ne ma nyi be woɖo wote tɔn vɔa ye mi gba kpɔtɔ le fi mia nɔviwo le de dua me wote tɔn la su vɔa ne me kpɔ nyi ɖe no gba ke ɖe dua ŋuti wa gba na mi wote tɔn ke la dzo wote ama de vɔ ne mi be wote tɔn wote ɖeka pɛ wa hɔn agbo ne mi mia gba dze mia ha nunua ke eso mia ŋutɔ mia gbɔ nu gã ke ne nyia ma gblɔ akpɛ dzi vɔ bea conseil ke ma na mia ŋɖe kpekpe ke mia da anyi gbewo atiku sesẽ yo atime ke yo kɔklɔ ne sui nyati gã yi ma gblɔa ye ma me gblɔ ɖo ɖa miɔ ŋutɔ gbã le dua me kudo chef d'état major be eye la tu agboa ye wòtri tɔn ko ɖoa mi la wòtri ɖeka vɔ kpɔa mi la ganye ne tu diawo keke ame ɖeke ŋgba ge ɖe me mi ame yiwo tsɔ ne le exɔa mea ne miatsa miawɔ ɖevi nyuia mi gba fɔ sɔme bu ne ɖo mo ne mi se dɔa ŋkɔ kpɔa fi ke wo be mi ne yia mi ne yi piaŋ nɔte be wòtri tɔn la wòtri ɖeka 36 ka wo kpɔ ye mi président ba gblɔ nya lo 36 ka kpe ɖeka wòtri ɖeka ɖe chef d'état major ma to ne be nɔ be dɔme le Togoa ɔwɔ la ɖe mɔ ne nya nye ko miadzi nɔ dapango kudo ekara kudo tɔ ya keŋ gbɔ ne miayi ɖe pays bua ye me nya ye miagblɔ ɖa chef d'état major me vi yiwo me ɖo to dɛntia wo ŋgba faveur na ame ɖe kpɔ nye ŋutɔ mɔ ese nyi sɔe ma so dɛn mbe ne me zã gɔ eva sɔdzɔ la kpɔ me ne wotrɔn ŋgbadzo va yi fɔfɔ me ga atɔa wobe amegã me te le dza yi o wobe ne nye hu nye me sɔe na ma yi mɔ sɔn xɔ tsavɔ nye me yi o edzitɔ dzo dzɔn be ne fermeture la anɔ nenea ye agbonunɔla anɔ agboa nu edziawo tui wotu gɔmea wotu tɔdzia me to na mi be wotri tɔn yiwo na mia de wotri ɖeka mia to ne président Faure be dɔn gba le Togo. Enyo apetɔ aba eklukɔdzo kele nyi aɖotɔ kudo azikpimenɔtɔ ne amagbedatɔ be ha kɔ na be Sermetra ebe nuƒo ye mi se wa ke mi tete gogoea susu ke le wa si le wa be Sermetra be ha mea eye wa mianya be edɔ ya ke do me ɖo ɖa ehiã nu sugbɔ ne miate gbem le ŋuti eye wogblẽ asikɔklɔ miasɔ nu tsɔ ŋɔti kudo enu mi ŋgbanɔ te ɖo mia nɔnɔ ŋuti o eye miawɔe ke nuwo wole hame hame. Nunametɔwo président Faure Gnassingbé egblẽ le ye be discours me mi la va dzi zã ɖe ya ɖo amewo le kpe ɖe ame ŋuti ye enunametɔwo nyɔ le wodo dzesi be le gaƒoƒo sesẽ ya mea ame ɖewo ɖo ŋutete. La tem ple nu ke woyɔna be cache-nez o, wola tem ple gel hydroalcoolique o, nu ko la sɔ klɔ asi o, wola tem ple gant ko tɔwo kpa adɔme nyɔnametɔ alo leke gblɔ. Dɔmenyo wɔnametɔ. Adɔmenyo wɔnametɔ hã wonyɔ woɖo enua me. Le kɔsiɖa mea, mi kpɔ amea me ve le miabe anixɔ be edua me. Ame tutugbã mi le kpɔ apenɔ aɖole nyɔmi si gowe akoe ke le nyi azikpemenɔtɔ ne eha soso kɔna be La Foi Africaine. Eva wɔ numama ena be fiɖagbe le anixɔ be dua me gba yi vo be nutoɔ me, sɔ yi vo be nutoɔ me ye mi ke mi kpɔe le be azɔli zɔzɔ mea, mi tete gogoe, mi bia be nu ke na wɔ ye be va lɔ ɖeke be wɔna ma mi si nya ke be ɖu ŋuti na mi. Mi le kpɔe be ke ye edɔa toa, wole gblɔe be ame sia ame le se ya, vɔ amewo mu le xɔ edzi si o. Ba mi be miava ne miava sɔ nunana ɖewo va na ame ɖewo ne miagblɔ na wo be miklɔ asi, miwɔ leke nu ko le gblɔ ava vevitɔa, miaƒoƒu mia ɖoko, mianɔ xɔ me, amewo ŋgba to enyawo ŋuti ko mi va anixɔ be dua me kudo gli dzi be dua me ɖo. Enyo ŋkɔ mi hɛn va ne dukɔmeviwo. O dukɔmeviwo wa bɔn, mi ɖo nu gã ɖe la na wo leke o va mi wɔe be mɔnukpɔkpɔ ne gel vi ɖe, savon liquide vi ɖe, gant vi ɖe, cache-nez ɖe ke wa bɔn woasɔ kplɔ wa ɖokoe. O nya ke ŋdzi ma gblɔ ne togoviwo wa ekpoe nyi be mía kpata míanɔ fã koe eye míabe Afrika be dua nyi koe fã be du veve ɖe ke ye wo minya eye ame kewo nyi dekɔnutɔwo afa koe, ame kewo nyi tsɔtsitɔ tsã woafa koe, malɛwo tsã wo ne fa koe. Vɔ ame sia ame ba nya kpo be edɔa nyawo be nyi dɔlékui ya ele gble nu ye woatsa gbagba woasɔ nu atsɔ ŋɔti, woado alɔwui alɔ ye ame ɖe kpe ku nɔvia be dodomea ŋgba mimi o, ne didi mɛta 1 ku fã le wa yomea, na ame ɖe la nyi alo ame ɖe la ku kpea, ne xɔe ɖo agbɔka me eye nene míate ŋu wɔ ye míakpɔ ɖa be kpɔtɔa leke tɔwo nɔ la wɔe ɖo ma akpe. Akpe. Enyo penɔ aɖole gowe aɖole nyɔmi si gowe akoe kele nyi azikpemenɔtɔ ne eha sosoe kele nyi La Foi Africaine etsã be azɔli ke be zɔn ye wa le kɔsiɖa ke mea, aƒetɔ Mlapa Peter etsã wɔ nene be azɔli ɖo ɖa commune Lac 1 be hanɔ alo be teƒea ke kɔnua woenua míabe hadɔtɔ Tony Marcel etete gogoe míasi nya ke be gblɔ. Mi va wɔ enu ya be míasɔ kpe ɖo anixɔ be commune ŋuti parce que edɔa míaŋutɔ ke le vodia, mi le kpɔ leke dɔa ele wu amewo ɖoa. Yevowoa woɖo mɔ ɖe kpekpe ko la te sɔ enu ke dzroa, vɔa egbea edɔa le wu wo ke ele wu wo si gbadi ɖevi nene quoi, ele wu wo sia ɖevi vɔa kudo gbea le Afrika mi kpɔ le se dɔa ŋutɔ be gɔme o, be leke wo le wu ame o. Wa mi gasia ga mi le gblɔ Mawu la wɔe, Mawu la wɔe, Mawua papa ŋutɔ ke ƒona nuƒo, mi gblɔ ƒona nuƒo ku Mawua ebe fa dɔ tsɔ le ku ke mi te le wɔm ɖe kpe oa. Donc mía mi kpɔ be mɔ be ese ko doa edzi ko mi la zɔn ɖo, vɔa esea tsã mi do sia ƒe, vɔa mɔ mu le ame sia ame si ke la te ŋu wɔ. Donc ne ame ɖe ekpɔ vi ɖea, ela sɔ kpe ɖo nɔvia ŋuti ye be nu ye mi le wɔ be míatsã míakpe ɖo mairie ŋuti ne ba te kpe ɖo dumeviwo ŋuti ne ame sia ame ba nɔ sesẽ ɖe lo lãmesẽ ko mi le dzi e amea nyi kɛntɔ o, enyi lɔlɔtɔ o, ba nɔ sesẽ ɖe ne dɔa va yi vɔa ne míagba kpɔ kpɔtɛa gbɔ lo. Mi hɛn tɔka ke me la nɔ kusi ɖo asɔ nɔ klɔ asia, mi hɛn Omo, mi hɛn eau de javel, mi hɛn gant sɔ va. Donc mi sɔ le na mairie be ba sɔ kpe ɖo edua ŋuti lo. Enua ke mi sɔ na le mairie le fia anixɔtɔ ya wa gbogbo le hume na mi, mi ya va sɔ na le Togoville tsã ne woatsã donc parce que mi le wɔ be jalousie be na nyo la be eva na nu anixɔ parce que nua nye anixɔtɔ, vɔa yo ko dzam va yo gbɔ wa ye ŋuti mi wɔ nene ɖo emi mi la sɔ ne chef du village a. Donc chef du village a la kpɔ mairie wa ŋutɔ la mɛ miawoe la vɛ mɛ na wo. Enyɔ aƒetɔ Mlapa Peter be geste alo nɔnɔme ke be wɔ ɖo ɖa commune Lac 1 gbɔa be nya ye mi se wa yɔna be mi ɖo mi le kɔ asi dzi si be sukulu xɔ me nene. Miabu nuƒoa. Bon, ɖe ko miagblɔ be. Moi monsieur, moi monsieur, moi moi monsieur. Monsieur, ɖe koe. Ne organisation ba na anyi, wogblɔ be mi Africain mi le organiser wa. Ne organisation ba na anyi, ehiã be wo be ne le dza biɔ gbe ama na nya. Enya katã mi ba no ƒoƒu ɖo dzo. Leke mi le kpɔ leke ba zɔlia ɖo. Mi le kpɔe be wo be mianɔ gowe nyɔmisi kudo mia fofo Peter akpata keke be nu ko wa. Efiɔ be wo be wo sena veve ne wa be du. Wòle be ya mi le dzi la kpɔ amewo ya. Nu ɖe mianɔ anyi mianɔ ɖe alɔ me be nya lɔna ƒe du be nya gbɔ ŋutɔ. Amegã la te koe gblɔe sã be ame nɔna ame ŋuti ye ame nyina ame, ame nɔna du me ye du nyina du. Wolɔna ƒe duwo be nya gbɔ abe leke o. Edumeviwo ne ku gbɔa va lɔna be nya gbɔa. Ame la gblɔ be ne ke nyi be enye le fi fifia ma ɖo vudo na mi eye sikɔ ma tsi sikɔ ma no tsi mi o. Ɖo vudoa da ɖe ne amewo anɔ nui. Ne sikɔm le tsi wɔ la nya be wònyi dumevi ŋutɔŋutɔ. Amewo nu le woasi wu wo fo Peter alo mianɔ aɖo le anyɔmisi amewo ɖo gae. Mi dzesi amewo ɖo gawoe. Miakpata ke mi le fi ya nyakakãtɔtɔ mi nye. Mi kuna nu me. Mi nya be amewo ɖo gawoe. Amewo mu le wɔe ɖe. Ta mu nyɔ ŋlɔ be sã ye woaɖe afɔa. Ne woɖe afɔa, ne woɖe afɔ sugbɔ ye ame sugbɔ tsɔ leke be nu, ame sugbɔ ɖo leke ba ɖi. Mi kan ɖe dzi be wo hlɔ̃ agbetɔ sugbɔ gã. Vɔ ame wɔ nu nyuia, ne tɔ te kpɔ nu nyuie. Enu ko wɔ ya be agbetɔ ne gã ebo ɖe kpem le xexea me o sɔ vɔ sɔ. Mi kan ɖe dzi be woa home la fa eye nu ko dzi le woabe xexea mea ko sɔ va na ya ela gba dze dzi na woe. Ɖo anyigba ke dzi mi lea ŋble na mi o. Mía tɔgbuiwo ŋble na mi o. Kpa mi le da akpe ne ame ko sɔ enunana sɔ le na gbe sia gbe. Ɖo ŋke mi kpɔ mianɔ anyi sɔ eyi akumaƒe woyi vo be dua me eye mi gba kpɔ salame wobe man le funu wo man le anfɔe man le gli dzi wo man le anexɔ ke ifo africain me lea eme to kafla afi ke ame ke wɔna sɛnsɛn be dɔ kekeŋ be woanɔ leke be atsɔ me ne tukaɖa ŋgba va kpe wo. Neneke be gba me mi me kaka mi ma le zogome ba fi ɖo zemidza be teƒewo kekeŋ wa woma nu to funu ame kewo gbe le station gaƒoƒo ma me kpoa woxɔ wa tɔ. Kpa miakpɔe be leke be nu ke ye mianɔ akɔe gowe anyɔmisi wɔ. Mía fofo Peter wɔa ele nyi ŋɖe ke ye ele anyi kpɔwɔe ne mía kpata. Mía mi le zã míatɔ agbe sia gbe ɖo gbe sia gbe mi le ƒoto ɖo na amewo be amewo nenɔ ŋzɔn. Mi gba le gblɔe bena asikɔklɔ ele na ame ɖe gã. Asɔ nu sɔ tsɔ ŋɔtsi enya ame ɖe gã. Mi ŋgba na asi mía nɔnɔ ne mi ya ƒo nu ƒo ɖe mía nɔnɔa míanɔ meta ɖeka ko evɔ dziwo ke ŋgbe mía ƒo nu ƒo. Ne mía gã ŋuti kpo ye wole gblɔ leke be nya ɖo loo. Mi le da akpe ne miabe todzinɔtɔ kudo ame kewo wɔ leke be nunana mi gba le biɔ be ame ɖewo ko gba le nu gɔme ne wo gba kpɔ ɖea woasɔ kpe loo akpe. Enyo ne mía gba zɔn yi kɔvi ɖe le nya ya mea míagblɔ be aƒetɔ Mlapa Peter eva wɔ nɔnɔme ya le via Mlapa Peniel be nyikɔ me mínya be afɔbɔlƒovia eƒona bɔl ŋutɔ ale gbegbe. Mlapa Peniela. Amegã Peter Mlapa. Allemagne bele. Ayiwa. Allemagne kudo viole. Peniela Allemagne ye sélectionné Togo tɔ editete be talent le. Ye be kple sɔba da ɖo Togo ela ƒo bɔl ne Togoa wodzi asi kakakaka finalement eva lɔn be be yeaƒo bɔl ne Togo. Ye be le ƒo bɔl le Togo donc elle l'équipe nationale togolaise ame eƒona bɔl le épervier dome. Donc après que no équipe ko be kaka kota actuellement o transfert a eni aɖe kɔ ɖe ma Asie be dzume be le be continent asiatique me be ɖe ƒo bɔl le. Ke kpɔ ɖeke nu le yi ɖo kotɔ wa be non nu ya ne gedze wo be dzume ya ɖeke se na Togo be nya ɖoa be ela wɔ abe sugbɔ. Donc etsã vi ɖeke le sia ya wɔe. Bon gake be le ɖe ɖeke be susua nyuie gbɔ nyuie toa etoa va Lome etoa dzo le Germany va Togo. Ke gbe be le yɔe be de sɔe tɔ be o ne be te de susu ya ɖeke wa ke wa nya nyuie ɖe be dzi. Ɖeke wo la wɔ ɖo ma donc toa contacter fédération tɔwo donc une fois que toa lea etoa ne ba nɔ eteƒe ne ba sɔ nua sɔ va na commune Lac 1 egɔ be commune Lac 1 a couleur le si be. Ebe dzume ne mia gbɔn tɛ ma pla peni la Togoville tɔ ni va sɔto vo ne la be nana ke be wɔ nyisɔ mia me ɖo mi va couvrir ŋutɔ tsã o be wɔ ɖeke be nana le Togoville be commune ame le fún ke le nyi ebe sope. Bon, ma gbɔ be ɖeke be azɔli zɔzɔn enu nyuie ɖe be nyi mi ma te imaginer nu ke ɖe kɔ ma eto fils wɔ le ebe dumo. Mi ma te imaginer nu ke ye ɖe kɔ ɖe ma Didier Drogba. Drogba ku le ma kpotɔwo le ma ya to ya atsɔ mɛ fia gba ku de président to ya le Brésil la président le dzi be ya confiner population wa be dessin kankan le gbɔ be nɔ be doa nu la kpɔ ta ne le dukewo me amewo sugbɔ le sɔ wua nyɔetɔ yi be wa confiner amewo. Mia be Togo wa mi ɖo chance be mi sugbɔ le Togo ko be 7 millions mi nyi 7 millions tɔ kpɔ su Nigeria ŋutɔ nyanu be ame ko le Nigeria Lagos ŋutɔ no mɔ me ɖo teƒe ame atɔ̃ eni xɔse mi so puisque Nigeria be population ŋutɔ tsã le Lagos a wole nɔ au-delà de plus de 20 millions d'habitants. Donc ale mi le nɔ 7 millions a kple ala ma mi ɖo teƒe ame tɔn wa ba Lomea estimation le gbɔ be mi le nɔ autour de 2 millions 503 millions o masi ba miawo wɔm mi le katakata le ɖɔ me mi lɔna mia nɔnɔ le mɔdzi si be Lagos alo Accra alo leke Cotonou nɔna danse nene o. Donc awo be meilleur de confinement ekpe be meilleur moyen ne wa ɖu doa dze be amewo ne nɔ ahome eye ne le gbɔ be ne wo ɖo ɖekpe la wɔ wa na ahome kpa afɔ ɖe ko de ya bɔl poto gãgã me gã me ko ƒona bɔl wotsɔ le ɖeɖe ke va fɔ wo ame bo gba le Togo si ɖe ko ɖu nene ya ke ga wo le wa si amewo ƒona bɔl Adebayɔ gbɔ ba Togo be dua me alo gbana Togo be dua me va comme que bene be to wa bene tɔ no be ɖi ɖe avion me kɔ afi ko so fi ko so la mettre en quarantaine la wɔ 15 jours ya ke gbɔ hui wo sɔsɔ da ɖe wo fi ko la di ɖe wa game su game ŋkɔ so nye mia ɖe ke yɔ wa nya be egbea le lome lɔ kabe va so dia va yi ma nye di ma gblɔ ya be nya mi parce que mi nya kele vivi ɖe wa Adebayɔ ga le si yɔ na mo yi Adebayɔ tsana te wɛ. Donc ame ko tsɔn kpɔ wɛ wa ono wɛ puisque egbea zɔ ɖe mi la ƒo ɖo wona numéro ɖo ɛmɔ la se ke wo la ti sɔ kpe ɖo Saint-Fort ke le nyi dɔkita wo be ha soso gãwo le dapa be yewo ɖo dɔwɔnu kɔndzi gãgãwo mu le la te wɔ dɔ abe nye o. Mi la gblɔ be nyawo tsã zã ɖe mi la vɛ dzi gbɔ aɖeke be nuwɔ xɔse be bonne volonté ko le to dzia mi gba gblɔ be million kple nɔ yewo si o ne numéro la ne zã ɖe ya ne flus le flus kudo timoni ye ne mi franc la si wa mi tsɛ mi awɔ dɔn parce que le nouveau dea dɔkitawo le ku amegãmegãwo le ku eye mi le se to ya matin ya le vérifier le mia nɔvi ɖe gbɔ le Paris le dami le nya be nɔ be nuko mi kpɔ le réseaux sociaux dzi mia nɔvi ɖeka ke le nyi Diane Wilson Bahun ke le nyi infirmière d'État ele région parisienne mea edɔ ya le kaka dzɔgbevɔ̃ tɔa esɔa eku va yi miabe togovi be nyi vɔa ele yovo de ewɔna dɔ le fima en tant que infirmière le nu mi koko me ŋutɔ tsã wonam le nya ŋutɔ ya be nɔ be ɖeke be wɔna dɔ ɖoa wone nationalité française parce que Togo tɔ be nyi be pays d'origine a Togo be nyi vɔa ya sauvé ame ba gbe amewo gba ku amewo gba ku wa dɔkita wo kpɔ infirmière ke be nya wo kpɔ le dɔ kudo dɔkita gãgã ko professeur gãgã parce que no wo le relais dɔkita pre wo gblɔ be ok ne game miata bia ɖe me ya game atike ɖeke ame la wɔ ɖo akotɔ woawoe wɔ nɛ bon le nuwo mea eve ba doa traitement ɖeke ɖo ɖeke ma yi ɖo dzɔgbevɔ̃ tɔ eku kpɔ ɛsɛ kpɔ be nɔ be dɔ be nye le réel ne 500 kpɔ mi franc ko mi kpe ɖe dɔkita ŋuti woate wɔ dɔ ale bɔ tsã wo va gbea ne ba nɔ so parce que wona be mi unité de soins keke ko lea anexɔtɔ ye o eglidzi tɔ be nyi o fi ke be le keke wa ka de kpekpe la te va ko la kɔ amewo ke sɔ yi ame tutugbã tɔ ke dza do go ame tutugbã no kɔ ame sɔ yia mu ni coronavirus yi o eni coronavirus parce que signe ɖewo wɔna bana ke ŋgbɔ la be ame le yi kɔndzi ame ke dza xɔ ame tutugbã infirmier dɔkita be nyi alo ame ɖe ke nyamu nye ambulancier be nyi ne mɔ mu le gã mu le awu ko la do amu le kotɔ protéger amu amewo do go amewo zi ɖeka bɔa ke ŋgbɔ be analyse la va confirmer be cas coronavirus avéré le ŋuti ya ɖe ame ke ko xɔ ya ɖe mu ba doa. Enu ke gba le me enyi be mu le se Radio France Internationale so zã so 23 heures kaka va na 5 heures du matin mu le to dzi mu le suivre ale ke ye nuwo le yi ɖo kpetɔwoa mu le se enya ɖe le fún ke ye eɖo vɔvɔ na ma enyi nu ke o wole gblɔ be o la ba dɔ avɔa sanya ŋutɔ ma te ŋu ze le ŋuti o fɔ. Nya afi ke nua ɖo vɔvɔ le wa o la ba dɔa voa sanya ŋda nɔ ze le ŋuti o be coronavirus be virusa alo COVID 19 be virusa ele lãme na o o la xɔse be ele nyuie ɖe ye ela nɔ wɔe be nɔnɔme le lãme nɔ kakakaka me ke dza va xɔ kpatakpa wu. Ma. Ale ke nya le ɖo ma. Oui, du kolo gbɛn le veve ɖe amewo ne se gɔme puisque amewo yɔ se be nke le ni cas confirmé, cas traité, cas guéri ko tɔ ko le gbɔ alo cas contact ko le gblɔ tout à l'heure mi le yɔ 40 quarantaine be chiffre de mi le yɔ fifi diɛ na amewo no ase le egbe anyi gbakpɔ yi si tadzi ma nye Amérique ame ne ke ye après analyse parce que ame gbogbo ame ne mu ko lo analyse na o sugbɔ a supposer be o te so ame si alo fa ɖeka lo o lo analyse nɔ. Ne be ame alɔfa ɖeka ko le o kpɔ o le analyse na alo o le nyi cas contact. Ma trɔ ma expliquer de ke o kpɔ ame tutu gbãtɔa. Ame tutu gbãtɔa ko wɔ analyse ne ya, o le gbɔ be coronavirus le ele ŋuti. Fifia ko kpɔ be coronavirus le ŋuti ya ɖe, fi ka wokpɔe le o? Eŋutɔ va kɔndzia, eŋɖo dzɔ ɖo dzia, o remonter na information a. Ne supposé be ŋutɔ le gbɔ be ta ele ɖu ye ŋutɔ le kukpɔn be yi mɔdzi ebe yi kɔndzi ye wɔ test ani ye be ele ve me be edɔa le ŋutia, fi ke be so aho ke mo nɔnɔ ekɔ ke mo nɔnɔ fi ŋkɔ sa nɔ dɔ ke mo yi nɔ. Eku be ke wo me kpɔ me ka me ka wo do go gaƒoƒo va ɖo gaƒoƒo ɖe ke be wo yi nɔ, o remonter na information wo. Amewo keke wo nɔ tɔ amewo dzi kakakaka alo be tɔ te ya, ne ame me wo dzi wo to kɔ be tɔ te ya, ame me wo nɔ be le cas contact. Est-ce que veut dire cas contact wo wa o la de wo tsã aga le population me, o la bɛ wɔ analyse ne wa tsã. Ne bɛ wɔ analyse ne cas contact mo wa, ne ame veve le mea tutu ma tɔ ko kpɔ san bɛ kpɔ ame vea no sɔ kpe ewɔ ɖe no ewɔ trois. Fifia le cas contact ke ya me dzi sɔ wa ɖe, fifia o ko wo bɛ kpɔ wa ɖe, fi ka wɔ nɔnɔ o tsɔn la. Wọ́n bá remonter abe piste wa kaka sɔ yi ka me dzi sɔ, ainsi de suite. Ke le wɔ be gbea le cas contact ke le nania, le information ke me dɔkitɔ le namia si be nyaka dɔ te wɔ nea, le cas contact mi le nɔ plus de 500 le Togo. Fifia cas contact wa, mi ɖo dɔwɔnu ne wɔnɔ analyse na mo kabakaba si o de kɔ le Germany alo le France be dzo me ke gbɔ ye wole mi le do dzesi be wole yɔ mille ne mi le da bobo. Ce que veut dire durée le na yi peut-être 24 heures ke gbɛ n'o de hun alo n'o wɔ analyse o la kpɔ résultat. Fifia ke o remonter gbɛ, mi le nɔ quarantaine. Fifia o le gbɔ be nɔ be mais ke wole nɔ confirmer, c'est que l'expliquer ya no bɛ kpɔ le nɔ tse wole confirmer, n'o le confirmer ke wɔn wɔ traitement no fi ko le wɔ traitement na mo o kɔndi ko da ɖe ya eye le nyi CHR Lomé commune ke le Kege ya. Ame ko o gbɔ so mɔ dzi wo bɔ wɔna xomu ŋutɛ na xomu va ƒote wo ko ame ɖewoa wolo sɔkɔ ɖo hôtel Ibis le Lomé alo hôtel Lebene Centre le Lomé ke ŋgbɔ wo gba da teƒe ɖe ɖo ke ame ɖewo le traité o nɔnɔme ke mo le traité o le eya nya bo mi kpe ya kpe nya xa ɖo mia be dzi o. Ifia ka wo ko le nyi cas contact wo wa, mi se mi na se mi nɔ be mi le gbɔ mi nɔ be tsevi be dua le nyi foyer kloe, puisque wo be ame humanitaire ɖe va yi dua me yi français yovo le numekukuwo me wo be edɔa le ti bon adeke be ame ɖeke nyi humanitaire kpɔ ame ɖe ke tsi be ɖe ame ko ame ɖe ke Ne do do gogo wa gogo. Donc ne amewo ko be do goku le tsevi be dumɔ o sugbɔ ko le nyi cas contact ke wɔ be ɖeke be tsevi be dua, wo la mettre dua quarantaine ale be wo la wɔ analyse na ame gbogbo ame sugbɔ le ɖeke be dua me. Egbe ami le se be nɔ be ɖeke be ka wokpɔ le kpali me be du me, wokpɔ le sɔkɔ ɖe be du me, wokpɔ le peut-être mango alo dapa be du me le eduwo le tatata ko le gbɔ be ɖeke be doa wokpɔ le amewo ŋuti le ɖeke be nuwo me. Amewo keke wa wola te ŋu wola ɖe ɖeke amewo wola ɖe wo ga woakpɔ be me kewo ti ame kewo ɖo contact kudo ma ko le nyi cas contact a ke ŋgbɛ sike be egbe ŋutɔ ya ne mi le yɔ chiffre ɖo wa tami wa ke mi le yɔ ke ŋgbɔxɔe wa eye nya ko le gbɔ fi ne nɔ le nɔ dakɔ kudo le wa ke wo dzaba kpe ya mi kpɔ dzesi o eye le wɔ be nisɔko wo be ka ɖe le ɖisa le me dapango be dume wɔ be wola kɔ ame kese kɔndzi aɖe ke tɔtɔ tukara dzi be dɔwɔnu le yesi la te s'occuper ne coronavirus be ka o. Donc adɔkita wɔ grève nyisɔ le dapango be dume ce que be moyen mu le kɔndzi be nyawo ko mi le gblɔa eya. Fifia edɔ be manifestation se ɖo ko le gblɔ ya, spécialiste le expliquer be edɔa ele évolue le trois phases. Première phase ele nyi contact suma tɔ ko le wɔ kudo ame ke ole ke ba do ke be dɔa. Ne wɔ contact akudo ya mu le ze lãme nɔ bo ba dɔ et eta durée ke be wɔna ele nɔ 2, 3 à 14 jours. 3 à 14 jours wa ela te wɔ 3 jours ke o la senti fièvre rapidement, ela te wɔ ke o ma senti fièvre. Dzɔgbevɔ tɔ ke be yi be nɔ be ne gake wo va le senti be tɔ bo le to le période d'incubation, o le to le période d'incubation wa mea, peut-être que o la te wɔ crise edze di ame ko nye amegã wa ne suivre amegã spécialiste wa de 50 ans sɔ yia ne o maladie ɖo de na funu si be tension artérielle et diabète ko tɔ wa risque le be ne o va ɖo phase wa mea ne kpɔ gbɔgbɔ kaba o le état chronique me o la te ku. Voilà, entre parenthèses, ame ko ku le Togo o le 50 ans et moins. Voilà. 40 ans, 50 ans. Ne o na crise pneumatique, c'est-à-dire que bon, be nyawo de na funu ko tɔ o le me. Ya gblɔ be taflatse mianɔvi Dominique Alizua ne a kumo be dɔ le ŋuti gbɔngbɔn be nu ya de na funu ye dzia alakpe gari mo to yɛrɛ rɛ n'o jira do tukara ne mi le débat me jira do tukara ne alakpe be eti egbɔna edzedzi. Donc malheureusement ke o gbɔ so mɔdzi zɔ ko tɔ be kudo tɔ aɖe ko wo ŋutɔ yi ɖo gbɔ kudo tɔa enu va attaquer ya suivi ya mu nu ya kabɔ appareil manania ena be ku. Donc ne phase wɔn va do le 14e jour be ka alo 15e jour be phase wɔn me ya, peut-être que 2, 3 jours be dome ya ne dɔ la kɔta dzi dɔ la kɔta dzi. Ne dɔ bɛ kɔta dzi ye o ya ɖo phase clinique mea, selon les spécialistes, n dɔkita mi o, puisque mi le suivi ne nukolo wa, miam le brancher tout chaque 24 heures sur 24, des fois matin gbɔntɔ sur France 24, les grands spécialistes qui se parlent, mi le suivre o. Ne doa kplɔsɔ yi dzɔgbevɔntɔ be mɔdia fi ke mi le gbɔ be nɔ be mianɔ protéger le Togotɔ la se ya, appareil ke wo bɛ zã na appareil amu le Togo, mina se docteur Tɔlɔnyanu be nya fifi dze appareil ko zã na sɔ réanimation kotɔ wa, appareil mu le o fi gbɔhoe le dukplɔla be discours me yi sɔ le bɔ yo prendre mesure gba koto 400 milliards. Mi le gblɔ be nya zã ɖe le fi ye de ke nu le ɖoa enu machine ko le ke gbɔ sɔ le wɔ dɔ wa, miagbɔ be Togotɔwo wo wɔna. Donc encore une fois, miato mɔnu kpɔkpɔ ya me afin ne mi demande mama do akpe ɖe dɔkitawo, Togo dɔkitawo. Non seulement wo le compétent, wo yi sukulu, wo ɖu tune sukulu, quel que soit fi ko le ya, quel que soit bɔ ko nia, quel que soit discipline ko wɔna alo enia spécialité ko wɔna, Togotɔ wo mɔnu dze dɔ ŋuti ke tɔ be atike kpɔ le woa, atike ko gbe sɔ traité na les maladies infectieuses o, tuberculose ya, nu ke be nyi ma ko tɔ wo ke kɔma ke wo sɔ do tɔ me, atike mi le ne dɔ wa, wo te le dza agba be une fois que amewo wo te le wɔ analyse wɔn le 24 heures de me alo moins de 24 heures, wo le kpɔ résultat be bon, ok, wo le ka le na amea ŋuti ya, wo le mettre en quarantaine na amewo be suivi akolo wa, ele nyi amewo ko le nugɔ bo le nɔ guéri wa. Egɔme nyi be ne sigbe be nɔnɔme va le se sigbe be atike si be dɔ ye le le o wa, donc ɔlɔ wɔ atike si be traitement nɔ. Oui, ne parce que nous kpekpe mo puisque température ya ne le dépasser au-delà de 37 degrés, dis toi que be no be wala be anomalie de, donc ɔlɔ suivi ku zozo ye le di gɔza eve me puna wa, ole kukpɛ ya ekpe kuku wa de ke be le yi do là, on a pas analyse qu'on doit remonter dans wa, on a fait analyse tuberculose non, puisque c'est une maladie infectieuse, parce que on a suivi nous sur France 24, spécialiste de le bon traitement ko yo nana me ko do pathologie d'infection récurremment tuberculose wa be amewo be traitement ko wa no yo mélanger yo batike wa, elle a traité fi ke ye Didier Bruno ke ni Marseillais abe professeur abe analyse ke be chloroquine be nyale gbogbo wa. Raoul. Didier Raoul. Pour moi Didier Raoul ne wa mélanger wa so no be any problème ke gbo e démissionner le équipe ame ke gbo egbe a o gbo lo apone a ame bo tso gbotro analyse bu ko gbo o le gbon be tuberculose be dɔko yo dana xoxo ke yo jezi ke ye bacille de Koch eye ba na ne ndo ku nyere ya. Aha, de ko yo na traitement de ko maintenant mi o agaro de ke yo jira ba mo gba gogo ko to wa ne yo no suivi mais en attendant no approfondir ya o la te kpe ke mi se gome gbo no be tuberculose a ekpe kuku me de ke yo o hone eye gogo wa c'est vrai que mi gbe no wa classe jezi wa ko akukpe akukpe tro akukpe la kukpe do du ku mi me papier mouchoir dessus quoi no be do wa so dagbe asi kɔkɔlɔ jedi. Asɔ da ɖo poubelle me. Poubelle me ne alo oku kpɛ ɖo alɔ be fie patakpata de kura sia asi kɔkɔlɔ wa baba ka fie ale be ne d'aventure. Fie are télé o le. Ah, baba kaka abɔ giligo. Abɔ giligo. Be haha me. Be haha me hɛn ne ni be ne be nuwɔ ni miate ŋmɔ nu ya ne ŋgbàtɔ le vɛ dzi be machine ko sɔ fi dans sur documentaire ko tɔ so ŋutia miada kpe ɖe tɔgbo tsɔ tɔgbo ko le ƒo ɖe tsã miada kpe ɖe tɔ ho na tã tɔ ho na tsã ata koko na bia tsã miada kpe ɖe tsã be ele da lɔ mia dzi ele kpɔ miata ke gbɔxɔe dzɔgbevɔntɔ wa miame tɔn wo le gbɔ be eku miado gbe ɖe be base nene ne blewu blewu aɖe miate to le nu ya me ne nua ɖeke nua le wɔ ɖeke kawo le nɔ, puisque le vo de ya mia gbɔkpɔ be nɔ be population ko ni alo agbetɔ ko sia o sɔgbɔ wu jeune ke wo maison de retraite gbea le France de ka be maison de retraite a o le kpɔ plus de 2000 morts, amewo ko mu yi kɔndzi wa le Italie a, amewo ku gbogbo ɖo ti escalier me, amewo ku gbogbo ɖo wotsi axome, wotsi wo xɔ me, amewo ku gbogbo ɖo ko le maison de retraite ke papa ame le vo de ya ne wo ɖe afi ɖe ne amea si bɔ be ela nɔ encombrance fi ɖe ke miatɔ mianɔ nɔ mia gbɔ le axomea wɔwɔ gbɔ ɖo teƒe gbɔ sɔ be dana ɖo fún nuɖuɖu kpɔ be dzina na amewo le kpɔ na wo, ame ko nye amegãxo wɔbe pe si be so bebe tɔ so 60 ans sɔ yia ame gbogbo tɔ ku. Míagba to mɔnu kpɔ míagba rappeler be amegã ɖeka gba ku le Afrika ke le nyi Pape Diouf, ke le nyi Marseille be président gã ɖeka va yi. Bɔlpoha. Bɔlpoha. N'olu gblɔ Pape Diouf a, wɔlɔ kpɔ le didiƒe wo ame ɖo hôtel le gaƒoƒo mɔ dzi le fi eku. Ok, donc c'est que tɛmɛ o ma te dzesi yɛ ne le gblɔ ya ne yɔ Pape Diouf ame ɖo ko wɔna yɔ la te ne yɔ hadzitɔ si be Horus Mabele ya ame te dze ɔlɔ dzesi. Manu Dibango. Manu Dibango, musicien gã ɖeka wa bon mɔgɔ kekeŋ be pe ya Horus Mabele, je crois 65 ans, Pape Diouf a 80, 68 ans. Et nous, il y a Manu Dibango, 86 ans. 86 ans, Manu Dibango. Kí o bɛ pe wɔn wa n'o de o do antécédent alo dɔ de na funu san ne coronavirus le wa ke wa. Mi dɔn voa mi nyi le Afrika tsakpo be nɔ be pe ke wo le yɔ wa mi ɖona pe wo ke dɔwɔ ko yɔ va ya de pe nɔna mia ŋuti o. Taux de glycémie alo diabète, tension artérielle, maladie infectieuse le traîner sans on a suivi ko tɔwo enuwo mia respecter nu à la lettre ba te dɔn mia dzi lo. Donc kake dzi ma gblɔ se de ko gblɔ nenea nene dɔa be évolution yi ne wa. Donc amu gba kpɔe be ne gbam le sese ɖe o fia kpɔ ko tɔ n'o gbe le senti nuwo be ɖeke kpɔa ayi dɔkita ne wa do kpɔ wa kpɔ ɖa be nu ke le bi be ɖe le ɖeke be nɔ be ma. Donc Claver, encore une fois, enu ko gblɔa suivi be nyi alo nene nuwo le yi le dɔya be nyame mia dze ayi xɔme si ɖe ko gblɔ nene mia nya be edɔa le gblẽ nu eye dɔa ne mi wɔ attention la te gblẽ le nyati le akpa gãtɔ alo ŋutɔ ti. Enyo akpe ne Justin Adani ke gbe miava miabe dukplɔtɔ be enya ke be ɖe ɖo go nyisɔku ɖagbe wetri ke melia be ŋkeke tugbɔntɔ agbea miaɖo ŋkuvie dzi ne amewo be le azɔlizɔzɔ ne woasɔ gbem le coronavirus be edɔ ya ŋutia se ɖewo le ŋɖewo le mi la wɔ ke ne mi zɔ ɖo dzia edɔa ma kankan le miabe Togo be dua me. Le se wɔn mea egododo nɔvi ku nɔvi afe nɔvi anasi nɔvi wobe mia dzidzɔe keŋgbɔe mianɔ te keŋgbɔe miabɔ le haxɔme mia dzidzɔe keŋgbɔe mi ma nyi agbetɔ la wu 50 akplɔ ame sɔyi e da ɖo teƒe mlɛ o wotu sukuluwo sukulu ɖo gba le wogba huhɔn le wɔdɔ. Ayeme. La yeme no yi dzi hea. Ayeme. Ayi no yi dzi hea. Le wɔ. Eye wa mi xɔ xɔ ma so dzi hea mi xɔ xɔ ma so kara. Bon, gbɛza ɖe ya nenea ke nu asɔ gbe nu le nua ŋutia minista ke kpɔna transport yiyi ku gbɔgbɔ mɔzɔzɔ be nyawo gbɔa woɖe nya ɖe ɖo go eɖe nya ɖe ɖo go ɖe nu me wòle be ke ye míabe dukplɔtɔa ewɔ ye be discours pompo ne edua wova ɖe nuɖewo gɔme na amewo sɔ ku ɖo ɖeke be enyagblɔɖo ɖa edukɔmeviwo gbɔa woɖe ɖe go le emea abɔ ɖo du be nya ele me ifia ɖe eyi driverwo gbɔ eyi syndicatwo gbɔ wole biɔ so syndicatwo gbɔ be ko kpɔna ehu kuku alo mɔzɔzɔ be nyawo gbɔ le Togoa be le woabe station woea ne ame ɖe dzava ɖo ʋu le wodzava ɖo ʋu le woagbɔa woaɖo teƒe ke le nye asiklɔƒe be teƒe alo dispositif de lavage deme nenea ke wole biɔ so woagbɔ be amewo ko woatsɔ nu ŋɔti gbakudo enu ŋkɔ na be bavette alo cache-nez ele wa mea fifia moko la ɖo ʋua ɖe ehu kɔ ya ɖo minya be ehuwo kpata keke wa wom ɖo anyinɔnɔ. Kekele me ɖeka. Ɖeka ɖeka o. Voilà. Ne mi sɔ bus gã ehu gã si gbe Sotral be hu nenea nyake ministre ŋutɔ gblɔe wa teƒe nanyia ele kave takpo 100 place no wodza ɖo ɖeke be hua ke le nyi 100 place a agbetɔ kave takpo ma gba ɖo ɖeke be hua o agbetɔ gbã. Ye la ɖo. Gbe la ɖo ɖeke be hua me ye keke me Mɔ ke la la nɔ nɔ wa dome. Mɔ la nɔ wa dome si gbe mɛta ɖeka wo nene eɖe nɔsɔ ehu si gbe 5 place taxi ville ke wowɔna. Kame mi wɔna ama fi atɔ̃, keme ama atɔ̃ nɔna wole biɔ so driverwo gbɔ be wone wɔ se ame ama atɔ̃ be hua egbea ame ene la nɔ ɖeke be hua me driver tsã le me ame ama atɔ̃ be hua ame ene la nɔ eme le ame ene wɔmea driver tsã le me egɔme nyi be ame ɖeka la nɔ ŋkɔ le driver gbɔ ame eve kpɔtɔ la nɔ ŋgbodome. Ewa sɔ ame 3 la kpe driver. Ame 3 la kpe driver vua wa kpata keke wa woɖo la tsɔ Tsɔ enu ŋɔti kudo enu ama atɔ̃ ye wa cinq place ne mi kpɔ bus vitukuiwo koe ɖo anyinɔƒe ama si ɖekea. Neuf places. Neuf place a wosɔe va ama 6 le ama 6 wa mea driver le me. Ewa ama 6 ye kpɔtɔ. Ama 6 ye nyi passenger ko la ɖo hɔn mea sɔ kpe driver wole nene o ama 6. Ame amade passenger ku sɔkpe driver ele 9 eme ne kɔna mo. Pɛpɛ. Ne mi gbazɔ nkɔvi ɖea, ehun bus 15 places teƒe 80, o le biɔ be ame 90 ne nɔ hɔn mi. Le ame 90 wa mea, driver le me, egɔme nyi be passenger ela nyi nene o ame nyi nyakawo le wa gbasɔ nkɔvi ɖea, tricycle. Kemi sɔ kɔna gbã. Kɔ sɔ le kɔ agban fifi taya. De tsã le sɔ le kɔ. Taya me tɔn tɔ wa egovi nɔna gbɔ dome nea, wova do dzesi be wosɔ le kɔ amegbetɔ tsã ifia ese ke fia ha de tɔ nyi be wongba kɔ amegbetɔ gbakude o. Ne ame ke le ku ɖeke be tricycle agban kpo be la kɔ evɔ enya ye wa agban kpo be la kɔ. Ne afi ko vɛ kɔ amegbetɔ le vɔ kpɔa, no sɔdzɔ kpɔ wa o la nyi se o. Ah oui, tricycle à vélo. La ye ŋdza gblɔ nɔ. Ok. Eɖe le ke mi yɔna be scooter. Eya bɔ fifi le lɔa me. Vespa, mi yɔna be Vespa vi, Vespa vi be hun hun vi ya. Ame tɔn le gɔmɛ ne tsã. Hɛn ta ame tɔn le gɔmɛ ne tsã eme nyanya le. Ewɔn ya ŋkɔ gblɔ emɔkutɔ agbakudo passenger ɖeka. Kpela nɔ me. Tingo. Evɔ. Emɔ tingo emɔakutɔ gbakudo passenger ɖeka kui ɖeka ye kpela nɔ me. Egla ɖo ŋgudo me. Egla ɖo ŋgudo me. Fɛkɛ. Si wala fɛkɛ me nene. Vɔ mi gbaŋgɔ bebe sina be enu tsɔ enu ku ŋɔtia eya le me godo eye mɛmlɛnua mía nɔvi kowoe kuna engin deux roues. Zemijan. Ouais, mi gblɔ zemijan mu si miatɔ ɖeɖe kpo ɖe. Kene wa bebe ɖi na nye. Waya ame egbea me ke kɔma ɖo ŋu ɖisa to duamevi ɖe kpale ke duame ɖe ɖoa, ele biɔm be wobo wole tɔ te zemijan be dɔa le Togo be ŋu akɔ be ao fiaha kpɔ gblɔ nene ese ko do akpo nyi be no kɔ wòsɔ mua ŋgba kɔ ame wo ame eve o. No ŋutɔ le kuia. Ŋgba kɔ. Migba wu ve le. Mi hɛn mi gba wo awo o ma kɔ ame egɔme be eya le yi vɔe ma kɔ ame ma kɔ agbetɔ ame eve o. Ma kɔ ame sɔ wu ɖeka o. Sigba ɖeke mi gblɔ. Ma hɛn la kɔ mi kpa ame ɖeka. Ame ɖeka sigba ɖeke mi gblɔ be. Ma wu ve le mɔa. Mi ma wu ve le mɔa dzi o. Mi dona gɛgbɛ ɖe be mia bla babla ŋgba le o. Babla ŋgba le o. Egɔme ne zemijan tɔa le ku zemijan tɔa ye ŋutɔ wo le kui vɔ akɔ ame ɖeka tsi go ɖo ŋgbo dome. 1 + 1. Égal deux. Ne ŋutɔ le ku mɔa ewe le ku mɔa ya ewe le mɔa le ku akɔ ame kui ɖeka ɖo aƒo ŋgbo dome ŋgba nyi ve o o ŋgba bla ame gbeɖe gbeɖe ɖe le nya ya me o. Nya ke mi le gbɔ ma. Ah. Zemijan tɔ be nya mi le gblɔ. Mi le gblɔ nya mi le gblɔ zemijan tɔ mi le gblɔ engin deux roues be nya mi le gblɔ. Engin deux roues la fia, ok, exception ke la o zemijan tɔ mu le nɔ bo zemijan tɔ n'o dɔ de. Awo enu me clave le de fia ne vɔvɔa mi la sɔ nya nya ne dɔme le ɖo mi gblɔ be nya. Ɔbe woakɔkɔ ame ɖeka ne o ŋutɔ le ku mɔa o ŋutɔ nye ame ɖeka vɔ wa ame ɖeka kpɔtɛ ke ne ŋgbo dome mi ame eve kpe la nɔ mɔa dzi mi ma bla ame o ne mi bla o ma wu ame ve o la o ma wu ame ve o ame babla be nya wa ŋutɔ nye babla ame babla be nya tɔ te ne o gbe kɔ o kɔ ame ɖeka kpɔa kpo emɔa ame eve kpo wa nɔ kɔ ame eve o be wa kɔ ame eve lo. Clave wu nya nu ne miaƒle. Ɛn enya ke mi dzi be miagba ma kudo mia nɔvi koe zãna emɔ kudo ehua eye wa mi le kpea enya ke ministre gblɔ le français gbe mea eye kpo tsã ŋgba trɔ ne nɔviwo wa se gɔme le mia degbe me alo gɛngbe me ne le ɖo ɖea ŋusɔgbe na mi ɖo. Wezɔn. Yoo. O gbɔ we ke mle ɖo xɔ ya me de ke ya o le do lo ɖe nye ɖo ŋku le o do ɖo le gɛngbe me vɔ ma do le bɛgbe me ƒo ɖɔɖɔ be ƒona gbadza. O voilà. Ke communiqué depuis que nya dzanyia miaxɔe ne ame sia ame ke la te wɔ vodada miaxɔe ne si me tafla tse nene parce que enu be nyi dze mia keke le avome wa avome kpe donc ame sia ame la te wɔ vodada fa bravo ɖo wa miakpɔ ɖo me miakpɔe be nɔ be ame ya gblɔ nya ya ele teƒe ame ya la te iba ɖe la te kli nu fa vɔ kpɔ be communiqué wo le nenea wole do tsitɔtsitɔ wole do tsitɔtsitɔ gɔmesese ame le nɔ ɖeka o kpɔ fifi be communiqué ministre ke kpɔna humɔ zɔzɔ be nya gbɔa ele gblɔ be emɔ keta ave le gɔme na. O ma wu agbetɔ vele dzi o. Vɔa ke nɔvi wa dzabi yɔ nya ɖeke ya ele gblɔ be o fofo o dzo gbe be zemi dzangba nɔ Togo wa. Asɔ ŋku kpɔ fi ke gɛmɛ minista gblɔ esea be nya alo communi na nyanya nana wa ke wo nea fi ke mɔ ke be to kakaka tamunyɔ ame ŋutɔ ese ku be to le radio dzi ɖe o, tamunyɔ ame ŋutɔ le télé gbɔ kpɔe ɖe o, tamunyɔ réseaux sociaux ye blea, tamunyɔ nye nya fi ke nya to kakakaka va ɖo gbɔ. Donc eye nam le ŋgblɔna be ne wodo esia le míaƒe dugã me vɔa kafla nya ke na anyi ɖo fi egbea no biam se be président nye nyi me kama le Lac 1 mea, maire bubutɔ nye nyi abe président nye, parce que o nam nya be conseil municipal le nyi ŋkɔ le be gouvernement local o kpɔ ɖa. Donc ne sia dze anyi le dugã me le funu ɖa ee míasɔ mía akpa dzi le be wɔ se ke fiawo do le funu ɖa le be wɔ dɔ le mía gbɔ ɖo eke dzi la ɖo kpe ɖo la ɖo kpe ɖo ke mewo la ɖe ne dzoa mía ɖe ne dzoa e wole wɔ tsã vɔ vɔ mɔ se be ne tsitɔtsitɔ ŋgba va nɔ mo wa mana kpɔ wo ɖe ke du kafla dukplɔtɔa na wɔ ebe mi la va ebe nya dzi za ɖe ya ke be wɔ ebe ƒoƒoƒo ma ɖo ŋku dzi be dukplɔtɔ ƒona ƒo kpatakpata o kpɔ ɖa tata kpɔkpɔ gbèsè gbe afu va ɖina donc ebe dukplɔtɔ ƒona ƒo kpatakpata ne dza ƒo ɖeka magblɔ be enya tɔxɛ ye wola sɔ na mi vɔ ke nya dzanyi zi ɖeka ke mía ministre kafla muxɔ ne si tafla tse nene ke mía ministre ke kpɔna didi ne nɔnɔ be nyɔ gbɔa ke xɔ gbea ebe aɖe klinu dukɔtɔ be 19h à 6h du matin, ministre le tsakatsakawo mea ebe 6h à 19h gbɛmi trɔ dzɔ ewɔ par exemple ame ɖewo lé wa ɖe asi. Ke ya se vɔ kpa fe be nyi eyi kui. Ke tsi to ame ne to akpɔ egbe sɔ le ve egbe ya sɔ le yɔ ɖa fifia ke nu ke ya esi abu trɔ baba wo be 20h à 6h nbia ɖo ko nye se be nka wɔ ye esɔsã me va yia wo gblɔ 19h na mi enu va ke wo va conférence de presse wo va be 20h mle gblɔ be mi ma xɔ dzigbɔ ɖe tsãka nu mo wa ne miawɔ sia ba de bliboa. Voa keŋgboya ela nɔ lome gba kudo agɔnyive le numeɖeɖeɔ me wa. Ɛhɛn, le numeɖeɖeɔ me wa, est ce que dukplɔtɔ agblɔ nenea? Eya ŋgblẽ yɔ. Ahan, donc enya le ele fi ke nɔ le clé ve lea kafla wo be gbeve ŋgbavi o ne le ne kɔ tsitɔtsitɔ ɖo nɔ me voa en même temps gbalẽ xɔ si gbeta fla tse ne gɔmi be enu ke ne le dzɔa enua le mua me si aɖi tama nene. Egɔn be enyamu nyavi ɖe o. Ee, keke be enua mu dzɔ kpɔ xɔma me mi va xlẽ le les animaux malades de la peste xɔma me mi va xlẽ le nu ne dzɔ kama me ɖa me ɖe kpe mu nɔ teƒe fifi la to na mi be le be yi ɖo le be kɔdzovi aɖe ke be to yɔ kɔma be fie be to yɔ mi va xlẽ le xɔma me wa mi sɔ susu sue ɖa. Donc ma gblɔ ko be kafla ame sia ame dumeviwo tsã ame ko le kplɔ mía tsã mía ke mi ne xɔ mi ne wɔ suku wala. Mía xɔ dzigbɔ ɖe ne se ɖe va mía kpɔ eme le alɔke dzi mi de ɖo mi kpɔ agbedzi o parce que dzidzia la nyi be ne nu ya vɔ keke vɔ va yi vɔa mía va do go ne mía ko nu ebe nya mi la gblɔ ma sɔ diɔ nu ŋuti. Enyɔ akpe ne tɔgbe la te ko iva ko sɔ. Nbe ma sɔ kpe zi ɖeka le nyi bena enya kankan dɔwɔtɔ be nya eto vo ne ase kankan alo wo ŋutɔ wòmlɛ ɖe xɔ me kpo susu ɖe ba tame nɔ ɖewo mi sɔ enya ɖe da fi be adziɖaɖa va wu dua kaka vɔvɔ va le ɖo dumeviwo le teƒe ɖeka le akpa ke dzi o edu memegãwo ma te trɔ edu ya ba gbenɔnɔ gbe ɖo vɔ la dzre ɖo ye egɔme nyi be egbe agbenɔnɔ me ye emɔ kuku le nɔnɔ mi asɔ me sɔ da ɖe afi ɖea etrɔ zɔn agbenɔnɔ na mi vɔa amewo kan ɖo dzi na amewo ƒonuƒo na amewo be yewo ya yewo se agbaŋgba yewo sɔxoma tsã sɔxoma be ɖe le enua wa be portable dzi sɔ le fia amewo be nya ke yewo gblɔe wa mi le to no bena awo ɖo no gblɔ ne be nya ame ɖe kpe ŋutɔ ma te lɔ̃ na wo le dua me ɖo ke tsɔ dzesi dua woɖo enya wluwlui ko mi gblɔna wo mía ŋutɔ woyɔna ne be service de renseignement ele fiɔxɔ si ke yewo sena nya wluwluiwo wu mía ŋutɔ ke ɖo fia eye ŋuti míakpata keke ma mi le gblɔ míada eho me le akpa ke dzi o enya ke mi se tututua mi gblɔ ne dumeviwo ne dumeviwo dzi va dze me sãtɔ nya wogblɔ le dumefie bena mu gblɔ wo gblɔ be woanɔ kɔa me ame adre ɖo ʋu ɖeka me o fiɔha gbe xoxo xoxo ŋutɔ fiɔha gbe bena woŋgba bla ame ɖo mɔ dzi o fiɔha gbe xoxo va mía ŋutɔ be to titri míaxɔ ga va su mi eye mi hene wa va eve gbɔ tsã míanɔ nya ɖe be egbe me keke afi ke woyɔna be service d'assurance afi ke ne wòdze afɔku dzɔgbevɔ̃etɔ wòdze afɔkua ne be ame adre ye wòkɔ ɖo ʋua mea assurance ŋgba kpɔ na ame gbɔ o assurance ame ɖeka le ŋkɔ ame 3 le ŋgbo dome edzi be kpɔna le xɔma. Ke yewo sã nyi le assurance a eye wa assurance ke le na anyi ɖo emɔtɔwoa ne wo bla mea aƒe nyɔ te dzɔ ɖe kpekpe ɖe kpɔ la gɔme be nɔvi nye mi wɔ si o mi dzo ya xɔ me ewa ya le xoxo ke ŋgbɔ ye eya va le kpe ne miabe lãmesẽ be nya mi le ɖe kuku ne miabe todzinɔtɔwo be wo ŋgbe zemidza kuku vɔ wogblɔ bena ale ke fiaxɔ gblɔe xoxoa ame ɖeka kpo ye zemidzatɔ la kɔ lo mi le da kpe ne miabe todzinɔtɔ ame ko nɔna fi ɖe gblɔna nya yɔ sɔ dona vɔvɔ ne woanɔnɔa mi tɔe te ne mi se nya ɖo gɔmea mairie le enyi gouvernement le miabe dume fie ke ye enu ɖo gɔme mi si wa miato nɔ biɔ fa alo nyakakan dɔwɔtɔ ɖewo wo la te alo presse le ke la te to nya wa wo la kpɔe le me kpoa mi le ɖe kuku gã ɖe mi gba le gblɔ ke ne miabe dumeviwo bena mi gba nɔ do vɔvɔ dzi ne mia nɔnɔ enya ke mi se tututua mi gba nɔ sɔ anɔ ƒo akɔta be leke be le leke be le ne ba nɔ tɔ zo doɔ ɖo edume ke edu ke me fa eme mianɔ togbɔ be enu ɖo nɔna dzɔdzɔ wogblɔna be leke voa eya ya lãmesẽ be nya eŋuti wole gblɔe ɖo mía ŋutɔ míahlẽ mía ɖokui be agbe gã mi gba do vɔvɔ ne mía nɔviwo woatsi axome o neneke nya ɖe ɖi kɔsiɖa ɖe tɔ ame va yi wa wobe wo gba tu mɔte le Togo nyigba dzi ke o mi va gble mɔte mi va gbe na mo le fie bena ewɔ kpata enya kpakpa ye Le corona be nya me. Ɛn mi nɔ va mɔte ame ɖeka ɖeka eye wogblɔ na mi kpɔ enuwo kpata keke bua so egbedza mía susu nɔ hɔn ele si be mi le nɔ adzeɖaɖa wu nyawo toto nene nyawo toto ne va míabe dume ne lãmesẽ vava lo akpe. Akpe ne iva kwe sɔ ne míazɔ yi ŋkɔa míase nananyanya ke so míabe minista ke kpɔna dedenɔnɔ be nyawo gbɔ sɔku ɖo couvre-feu be nya le Togo ɖo va do dzesi be le nu yawo mea masɔmasɔ le nɔ dumeviwo gbakudo sɔdzɔ be dodome. Dumeviwo mele ƒoƒo ɖo ɖa sɔdzɔ gbɔ nyuie ɖo ya wokpɔ dumeviwo to vo ne 19 heures ke wogblɔ ya leke wole do funyafunya ne dumeviwo ya nu ke le dzɔ tututututu o le couvre-feu be nya ya me o. Ewɔna be míabe minista ke kpɔna dedenɔnɔ be nyawo gbɔ Ahouachiaga Yark Damkhana e ƒonuƒo egblẽ ɖe míase le français gbe me. Une lutte efficace contre la propagation de la pandémie du coronavirus Covid-19. Le gouvernement a, entre autres mesures, institué un couvre-feu de 20h à 6h pour compter du jeudi 2 avril dernier et qui est entré en vigueur pour le moment dans le Grand Lomé. Au premier jour de sa mise en œuvre, il apparaît d'une part que, dans l'ensemble, une très grande majorité des populations de notre capitale respecte scrupuleusement cette mesure imposée par les contraintes de l'urgence sanitaire du moment. D'autre part, certains concitoyens faisant fi du couvre-feu se retrouvent encore dans les rues aux heures interdites sans motif ni raison valable. De même, il nous a été rapporté de plusieurs sources concordantes des cas de bavure et des exactions commises par certains éléments des forces de défense et de sécurité appelés à faire respecter les décisions du gouvernement, dont le couvre-feu. Le ministre de la Sécurité et de la Protection civile tient à remercier très sincèrement cette immense majorité de la population qui a adhéré à cette décision salutaire du gouvernement pour prémunir notre pays de cette pandémie. Il invite les récalcitrants à suivre la majorité en respectant à leur tour l'ensemble des mesures prises dans le cadre de cette lutte. Il appelle les éléments des forces de défense et de sécurité à plus de professionnalisme et au respect des normes déontologiques dans l'application de toutes les mesures prises par le gouvernement. En outre, il précise qu'en tout cas, qu'en tout état de cause, aucun cas de voie de fait sur un quelconque citoyen ne restera impuni. Signé ce 4 avril 2019, le général de brigade Yak Damehan. Enyo eye mi se wa nɔviwo nana nyanya ke so minista ke kpɔna dedenɔnɔ be nyawo gbɔ ahwa fiagã général Yark Damkhana eye wa meke le xɔ iva question. Ok, nya ɖeka pɛ ke se le me ele vevie na ma wobe couvre-feu. Alo woanɔ ahome so. Fiɛsi ga 6 sɔna ŋdekenye ga 6. Fiɛsi ganyi sɔba ndeke. Fiɛsi ganyi. Fiɛsi ganyi sɔba ndeke. Ba ganyi nyawo. Fiɛsi ganyi sɔba ndeke ga 6 dans le Grand Lomé nsefunua. Lomé gbakudo Agbenyive. Agbenyive, wogblɔ be le Lomé alo nene wa dan wobe le Lomé kudo Agbenyive kpo nene mu se wa. Kengbɔɛ. Grand Lomé. Grand Lomé kengbɔɛ nene wogblɔ wa kengbɔɛ. Oh, bon, nyabo yɔ dapango nyabo yɔ. Obe ni ya be kufre le sɛm le kpe mi ŋutɔ. Ahan, oh, enya. Ese bo le sɛm le kpe mi ŋutɔ. Fiɔha be nya ke be gblɔa ewɔna be ŋɖo la bu fiɔha ɖo dumevi nyɔe mu nyi mbuna fiɔha ŋutɔ ko gblɔ bena ŋdeke ewetrɔ ganyi sɔba ŋdeke ga 6 dans le Grand Loméa ŋkpɔ be Lomé ye wogblɔ wa wogblɔ sevie wogblɔ be sur toute l'étendue du territoire wogblɔ nene o nye xlẽ o ke ye wogba xlẽ tsã woxlẽ ɖo nene dzi o kpɔa dans le Grand Loméa eto vo ne kpeme ane xɔ enuwo koe nyanu ke kpɔ ke ye minista be nu ko xlẽ fifia egba ɖe kuku be yewo se bena sɔdza ɖewo wɔ danu ɖo ɖa edumeviwo gbɔ. Nene ke yewo se be dumeviwo ɖo nya. Wole ƒonuƒo nyo ɖo ɖa. Gaƒoƒo keme yewo alo game ke wo tsã be woɖo la na home wotsɔ na home wove wokpɔ le mɔdodo dzi. Ɖo nyisɔ ɖe ya enyawa mi le hɛn kaka mi va hɛn be eva va me be ame ɖewo gba ne nɔ emɔ ɖewo to sigbe dekɔn la fi ɖewo ko nɔna xoxoa le ko nɔna xoxo wonɔna funua le ablɔɖe mea ame ɖewo gba le nɔ funu tɔdzɔ wozɔn ɖo ame ɖewo dzi mi se nuwo bɔn enu gã ke lea enyi be enu ke fiɔ ha gblɔ ame ɖewo la nɔ edzi le nyi ŋkɔ wogblɔ be dans le Grand Lomé wogblɔ kpe me patrouille ale sẽŋu le fi ye ŋutɔ koe tɔ ŋu. Couvre-feu patrouille couvre-feu. Couvre-feu wa. Ete vo ne patrouille. Voilà, couvre-feu a amewo mu le bui o wole gblɔe vɔa be ko wogblɔ be dans le Grand Lomé nka dzo fi etɔa ya eɖo la gbɔdzɔ vi ɖe fi etɔa ɖo amewo ŋutɔ le pote wa ɖokui ɖe ahome ne wokpɔ mía be mɔ ya dzi fifia mu ye ale be nɔna ɖo san ye be gba le wɔn wa ne nyi be ebu la gava kpe ke ye fiɔ ha ŋgblɔ wa edumeviwo la gblɔ bo be amewo ne gbatrɔ se communiqué anyuie ɖe lo. Eyan akpe iba kwe sɔn tɔgbɛ la tɛkoyi. Ɛɛ n da kpe game ati te ɖo mía ŋuti vɔ nu gbe kpɔ Justin le pote xɔme kɔ nya be eɖo ga ɖe me wokpɔ be. Enua keke mi le dukɔtɔ be discours ebe be kpe mi. Ebe incidence wo yɔ effet collatéraux ebe nya gblɔ mi le ya wokpɔ be sans que mi na parti ya no ƒo patsi koa ɔma ɖu merengue ɖo dzi o neneke no ƒo highlife a ɔma so ɖu twist o enu ŋuti anu ne nɔ eteƒe eye yi gblɔ be segbe segbe. Segbe segbe. Wokpɔ be ne hũa le ɖo ɖea ebe wue ye wòla ɖe ye be afɔ ye be adefɔ la ɖe ɖo dzi tutu gbɔn ɖe enu ke ne dze anyi ya ŋgblɔ esa be nu be nyi dzemi le avɔ me ame ɖe ame sia ame le na ta le nya gbɔ ame ɖe kpe ŋutɔ le kpe dzi o amewo ko o dzesi sa wo bi na dzi ɖo ɖe oa amewo le bi dzi ɖo ɖe abi ɖo ko se be ŋka le dzɔ tutu o ŋka wɔn va wu ti ke mi le yi o donc ne ŋɖe le va míasɔ susu sɔ sɔe ne míaxɔe ma gblɔ be mi gbanɔ kpɔ ame ke ne le gblɔ nyɔ ma va fa dɔwɔtɔa dzi mi wɔ nu ke mi le gblɔ mi gba kpɔ nu ke mi le wɔ mi gba kpɔ ame yiwo nɔ anyi ɖo funu le gblɔ nya ɖo ɖɔ míase nya ko le gblɔ ne míaƒle agbe gã ne mía ŋutɔ mía ɖokoe gbã kafla lo wobe keŋgbɔ dukpɔtɔ la ƒompo ye ministre la va nɔ ɖeme ɖeka ɖeka le ame sia ame le ebe alɔ dzia wotɔ na mi be ville ɖo nya nɔ bouclé. Oui. Gɔmesese ke le bouclé asi o. Wola dzawoe. Wola dzawoe. Nya ke va ke wogblɔ bouclé asa me kemu kemu trɔ solo me gbana woya ke sɔdzɔ gbana gbana ntɔ ame nya wobe ŋgba koko mia koko mia nɔ ba wu mɛta ɖeka ŋgba koko mo nɔ dzidzi be na ƒoƒo na le volant gbɛ be le gblɔ nya ke wa o wobe bouclé mbe bouclé ya nya nu se gɔme be normalement le se tsinua dɔkita ɖo anɔ funu ke wɔ mɛmlɛ to le axo nya me ba le yia wola sɔ nu ƒo ɖo ŋɔtsi me nam ne wokpɔ dɔ le tia ne wolé mɛ da ɖo fi ko la lé da ɖoa egɔme be nye ŋutɔ nye dzi ye ŋkpɔe donc odzo fi wo dɔnɔ nɔna wola kplɔ be da ɖo funu voa gbɔvɛtɔ enuwo ŋkpɔ le mía si o egɔme dzi be ŋkɔ ma enua eɖokui na ɖeka dze ke dzo le France sang Sarkozy ebe persuasion dissuasion mi egɔme be woawɔ kpɔsi ye quoi vɔ mía ŋutɔ míasɔ susu so enu ame nya nu mi nyi míasɔ susu so míakpɔ be nɔ be ɖeka ye ne wonɔ aƒo ahomea ela ɖevi nɔ sɔwu vɔ nya bu ke mi trɔ be míaɖokui se be nke le aƒea me wo dza ɖu eye va xlẽ va be wòla be yeato wɔnɔ to game ne nɔnɔa ŋuti eye couvre-feu be nya va le kpe wo be ezãme ganyi sɔ yi ŋdeke ga 6. Adze nu kpakpɔ gblɔ be enua va mía de o tse hã ŋutɔ dza yi dze ŋgɔe. Nene. Dukeme bokɔm le ame ŋutɔ kana sa ne mi ne kasa ke ŋgbɔ ne kpɔnli fɛn wa dza gbasa wa tɔ ne be kpɔnli aɖeke yo kpɔ eba sɛn gbɔ ye mlɔ do yɔ sa ɖo voe mi ŋutɔ mía dza yi dze ŋgɔe ne ŋkɛ be agblẽ le ŋuti o ne wònɔ anyi ɖe axome gake me wogblɔ wa ne wònɔ anyi ɖe axome parce que enua mi le se gɔme le vitesse ɖeka dzi o parce que no kpɔ nu yi le dzɔ le mea, enua ɖe fu ye, enua ve dzi esɔ zãme ɖeka vidéo ɖe wɔ tour de la terre egɔme instant ke me nua le dzɔ, ame ɖe le yɔ nya be nɔ be enu ɖe le dzɔ le dzidzɔ le ba fi ɖe alo ave dzi ba fi ɖe. Adebe ba xɔ gbɔ. Be ahan wo be nua le dzɔ le funu. Tɔtsi. Le kaka ma raccrocher téléphone na mi ti ve yo mea, wotrɔ sɔ image wɔn so Suisse ɖo ɖa akpɔ ɖeke nua le zɔn ɖoa ɖeke be ti le vi ame yi sɔ ɖo ɖa ma ne be ma gblɔ gɛngbe ke be do na veve sese ɖeke be exprimer be veve sese ɖoa enua eɖe fun. Donc mía ma gblɔ ko be ne communiqué ava gɔmeɖeɖe ne bɔ ɖo ŋuti parce que mía ke mi se gbe ɖeka o kama fi ke mi le ya français gbe mi se gɔme vovovo. Interprétation ye me nua le dzɔ le fifi amewo le kpɔ sea dzia wo be yewo tɔ be dzɔ, amewo le dumeviwo tsɔ be nɔ be woatɔ mu dzɔ ne mi tɔ nya wɔn dzia adɔ ya le wu mi san wo da ɖe enuwo le wɔ mi san mi ŋgba sɔ edɔ sɔ do go tsɔ lo. Enyo akpe e togbɔ be míabe dukpɔtɔ e Faure Essozimna Gnassingbé e ƒonuƒo ne dukɔa e sɔ ku ɖo ɖeke be edoa ŋutia nyisɔ ku ɖe agbe wetri kemi la be ŋkeke tsugbɔtɔ agbea egblẽ e le ebe nua mea egblɔ be un couvre-feu sera mis en place à compter du 2 avril 2020 et ce jusqu'à nouvel ordre entre 19h et 6h du matin. Eyome ye ministre ke kpɔna dede nɔ be nyagbɔ ahɔfiagã Yark Damkhana ko va wɔ egododo gbakudo nyakakadɔwɔtɔwo trɔ va ɖe nu me sɔ ku ɖo ɖeke be couvre-feu ya ŋuti be yewo asitɔtrɔ va le enua ŋuti emi ebe ɖe be akpe ƒo no asitɔtrɔ va le enua ŋuti ŋgba nyi ezã ga alo fiesi ga de etrɔ yi zã ga nyi na ŋdeke nye ga de wa keŋgboya ele kan Grand Lomé. Grand Lomé le nyi fi kɔ Lomé gbakudo Agɔnyive Justin Nani. O ke ŋgbɔ ma va nya ɖe dzi nya dzi na ɖe kuku na wa ɖe mi gblɔ ɖe za ɖe le yɔ ministre wo be ŋkɔ alo dzi be tsalo nya mi le gblɔ se mi nya tɔ be dɔwɔ ma ku zã dɔ ma wɔ aɖe mɔ na be miase wa be nyɔ ɖeka eve ekan discours ake par rapport le couvre-feu be nyati ze mi nya tɔ be dɔwɔ ma wɔ kotɔ parce que nu keke wa après dukplɔla be discours ame vɔa eye interprétation kudo discours ministre va le to lɔ sorti miagbɔ be woxɔ le émission me le Canal FM mía be hadawɔtɔ da ɖe de hun ɖe de eye xɔwo ni sɔ wo ƒonuƒo wo gblɔ nya ɖo tatan ɖe mía me kudo todzinɔtɔwo ministre enu ya tsã ke kpe ɖe économie alo commerce be nyawo gbɔ adedze kudo Gilbert nyanuwo wɔme eve woxɔ wo gblɔ nya sugbɔ wa mía se woabe nya ɖeka ɖe eve ɖe kpo ne mía me ku todzinɔtɔwo. Enyo. Be woaɖiɖi be wole bu tame ne yeaɖiɖi ami. Be gadzi essence be kpɔtɔ. Ga carburant kpetɔ be gadzi kpɔtɔ nke yi bena nɔnɔme nyuie ɖe be le anyi ame sugbɔtɔ te kpɔ le ne be nɔnɔme ne wowɔea mina ƒo asi kpe nɔ egblɔ bena elana be ame sia ame be te wɔe na mía ela nyɔ nya keta dzi la gblɔa eye le nyi respirateur wɔ tsã be nya respirateur wa nyɔ pɛpɛpɛ mi be mi míada kpe be o government adɔn voa mía mi le gblɔ ko bena ne edɔ ya be nu ya va yia enya ke mi le gblɔ xoxo be lãmesẽ be nyawoa míanɔ anyi ne míatrɔ gblɔea nke yi be le veve ɖe nke ŋuti mi le gblɔe ɖo egame ne mi sɔ respirateur fifia le setia nua ame ko la zã respirateur, ame ko manipuler na ame ko mɔ di ŋutia woawo nyina médecin anesthésiste réanimateur, dɔkitawo nyi woxɔ tutuɖo be woasɔ nɔ fún ame koetɔwo eye enu ya technicien wo kpena ɖe wo ŋuti voa nene be amewo mu sugbɔ le míaƒe dua me le fonction publique mea woame adrẽ le voa le nene be respirateur wa egɔme bena dɔkita ɖeka amewo be la te gérer egɔme bena. Non placé na mi amewoa. Oui, un médecin anesthésiste réanimateur la te gérer 10 à 12 respirateurs pour 12 heures de temps. On les kpɛ la kudo ebe ŋuti mewo wa kpe ɖe ŋuti ne woawɔ nu ya vɔ wo mu sugbɔ le Togo, donc miwo la former wo. Eye wɔn ana tutu ɖo amewo. Eye wɔn enya wɔn tɔgbe miwo la va nɔ anyi la kpɔ leke miawo ɖo bena Togo ŋutɔ ba tutu ɖo ebe dɔkitawo ne ba kpe ɖe ŋuti bena woate ŋu ayi ŋkɔ eye ne tsã gba le mu dzi la gblɔa enyi be mi gblɔe le miabe nɔnɔme bena ela nyɔ be woaɖo nu ɖeke mi le bena fonction publique hospitalière nu ke ŋuti o. Egbe mi la kpɔ bena wole ɖe siwo to bena a edɔme be yiyi fia 9h à 16h. À 16h. Voa ame ɖeka ko woe wọ́n te imposer Game wọn nɔ wa. Enyi dɔkitɔ dɔnɔ le kɔndzi dɔkita ma te yi dɔ me 9h o. Nye ne se gɔme. Mo se gɔme. Hɛn, parce que dɔnɔ ɖewo le kɔndzi da ɖi. Donc miwa mi te wɔ dépistage massif a ewɔn la kpe ɖe mía ŋuti. Ado amewo kpɔ dzi ŋkɔ. Ado amewo kpɔ gbogbo ɖea ewɔn la bena mi la nya leke mi la te wɔ enuwo ɖoa egbe be enu ke le anyi bena miwo la tɔ te edɔa be propagation mi ma te tɔ te ni mi nya amewo ko ŋuti be le wa ne wokpɔ amewo ko ŋuti be le yewo gblɔ bena mi na xɔme miawɔ leke miawɔ lekea ko ŋgba le to wa wo ma gba ma dɔ enyi de eve gɔn ko la te wa enyi bena ne mi do gbedu ɖo nɔnɔme ko mi la nɔ zã atikewo be akpa dzia emi kɔ bena ne mi le zã atikewo na amewo ko ŋuti dɔ le le ɖiɖi le nvia le woabe lãmea ela be wotsɔ ma gba nɔ ma edɔ enua ŋuti ye masque tsɔtsɔ ko tɔn wa nya ŋkɔe bena ele veve ɖe ne wo dzra gbe to togo ame ɖe kpa tsɔ masque o ŋgba ɖo ŋkɔ ne bena edɔ mi le ŋuti ko tɔ yina ma. Evɔ dɔkita ɖewo ke le gblɔ be ne dɔa ŋkpɔ ɖo lãme na wo abe wo ŋɖo la tsɔ masque ba ame ke be lãme dɔ le kea ɖo la tsɔe. Ŋɖe kuku enua kafa yovo wɔ le woabe du ɖewo mea mi kpɔ fi ke edɔa le kplɔ le yia ne ŋɖe le asi o ke la te na be ɖe o la sɔtsɔ ŋɔti ye ma va xlẽ dza va na wo wa ŋkpɔ nyi tukara haɖe o ko gbe to va xixe nu ye o do nua ŋɔti mi wɔn dza dɔ xixe nu o ɖe wa trɔ ya xɔ mi la ɖe nu ke wɔ mi anɔ hɔn be na be mi be ma do o nu ke wɔ. Fifi ame ɖewo be nu yewo tsɔe. Ne gbɔ be zi be tsɔ nyanu be mu ko be de na mi so dɔkitawo parce que o nɔ te kpɔ attente de le discours ame ko tɔ wa ebe nya be le gbɔ n'o ke wea ela nyɔ miatrɔ se nya ko be gbɔ ministre ke kpɔna si sasa be nyawo gbɔa ɖo ŋuti ne gbakodo enu yɔ miase ɖa miagbɔ be ɖeke be wɔna technicien lɔ si na be ŋkpɔ le ba ŋkpɔ sɔgbe le gbɔ tamia ne wɔ vɔa mi la trɔ vɛ di ifia ma va nya ɖevia ke wɔ dzi nke na ɖeke be nya eso discours ke dukplɔla wa me nyanya wa sɔ to vo ne akpa ko le gblɔ ya ɖe mi sɔ discours ke dukplɔla wa miagbɔ be dukplɔla ƒo nu ƒo wa enu gbogbo ɖewo le ke dukumeviwo tɔ te kpɔ ke wola te wɔ le ɖeke be wɔna me ke mle mɔ ke ye français wola te gbɔ be discours ye discours creux ke ele wɔ be gbe nu la kpɔ mɔ dia interprétation ke français wo gblɔna ele nɔ nu me baɖabaɖa na me atsa wɔ sɔti a ministre la gbɔ be ezemidza ma wɔ zemidza ah zemidza ŋgba le ko abe ala bo be zemidza le be mi kpɔ prendre décision be ne va nɔ yi ɖe mi la wɔ nu ya ne ɖe mi ke se ministre mi ne ma wɔ mi la te se be ŋkɔ mi la se de gbɔ be nɔ be no zemidza tɔ o kɔ ame ɖo mɔ dzia o kɔ na ame ɖe mɔ dzi si be ko o akpɔkplɔ bi to kpana me nene ke wo be na be ke zemidza tɔ kɔ ne dɔ le ŋuti la te bɛ ne dɔn ka dɔ la kaka ena ye wo le prendre mesure ava ministre bo trɔ gbɔn be mu le nene o. Ne mi dzo le fia ne mi sɔkɔ ɖe nkpɔ ni ya ɖe fia mi sɔkɔ ɖe ne mi kpɔ sɔkɔ ɖe be mairie ya nya commune Tchaoudjo 1 wọ́n trɔ reprendre ɖeke be wọ́n trɔ sɔ ɖeke be ni ya communiqué du ministre wọ́n trɔ sɔ wɔ communiqué commune tɔ kɔ eto yi dzi na mɔkutɔwo hunkutɔwo le wɔn be commune me le emea nkpɔ ŋlɛ ŋɖe le funa e ku eka ɖo ame koe ɖo Angers Adoru ame ke le ku mɔa le ele akɔa me amea ɖo la tsɔ enu ŋɔti ye ŋutɔ nya te tsɔ nu ŋɔti alo etsã la tsɔ nu ŋɔti evɔ nya ɖe kpe ble nye ŋɔti o enya ye wa fi ke le gblɔ na amewo le lome be sina be ame ɖe yɔm zã ɖi ya be ye ya ye kɔ ye sɔn le yi edɔmea le kɔe sɔ le afi ɖea sɔdzɔ tɔ yi te be sina be ne ne ɖi le mɔ dzi. Ouais, esɔ be sɔ même la gbe be journée me le lome ame bɔbɔ ne zemi dzatɔwo ame ko la te xɔ kpo le afi ɖewo xɔ kpo le afi ɖewo et donc on dit confusion. Mi ma te imaginer mi de gbɔ be état l'état on a le sommet de l'état mais que le kpɔtɛkpɔtɛa eni président de la République. Ne président de la République o te wɔ discours ye e wɔ annonce e annonce que président to yan wa kpɔgbɔn la annonce anti egbe ye be tɔbe ke annonce wa kpa vɔ nu ko mi le nɔ te kpɔa mi se nyawo parce que mesure ka wo le prendre les duo me ne mi sɔ Ghana mi sɔ Benin mi sɔ Niger mi sɔ Côte d'Ivoire ko tɔ wa kpakodo nu ke edukplɔla gbɔn yi soa miagbɔ be enu gbogbo ɖewo le ke edumeviwo tɔ te kpɔ ke em le mo amewo ƒo nu ƒo le duwo me. Par exemple awo annoncé be yola libéré prisonnier o ne mi sɔ Niger par exemple ke Niger be dukplɔla ƒo nu ƒo ko tɔ wa mesure ko prendre o gbɔnyawo le me ke gbɔxɔ wo libéré détenu politique o ke dukplɔla wɔ discours yi so amu gblɔ détenu politique o be nya mo o be o tɔ réunion bu parce que be les prisons civiles de Lomé ça grogne amewo le nɔ te kpɔ dukplɔla ƒo nu ƒo dukplɔla ƒo nu ƒo eye ke dukplɔla ƒo nu ƒo wa ŋgbɔn be wa libéré amewo. Ke amewo tɔ tukara dzi nene awo tsã le sɔ le 2 avril kele jeudi wa prison civile de Lomé kpɔtɔ kpokpo la gbãkpa ya mo wa to ke ŋgbɔ be yabo ba réunion ke ŋgbɔ Conseil de la magistrature suprême va le décider be bon be ame ɖewo le awɔ be peine ke kpɔtɔ angba sugbɔ kotɔ ame buwo tsɔn gba le amewo espérer be détenu politique ɖewo tɔ le kotɔ ɖo la libéré wo. O da si agbetɔ. Ame 1048 yo o libéré sur l'ensemble du territoire national. Leke ba mɔkɔ o libéré ya, bien sûr que be o libéré ame ɖewo ke o le o le manifestation be nyawo me eya va ya kpa ɖeka, mais no sɔ discours ŋutɔ tan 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 dukplɔla e annoncé 400 milliards ye be nya le discours ame. Eye wɔn. Discours ame ya, dukplɔla gbɔ be couvre-feu, état et de comment de comment on appelle, état d'urgence sanitaire. Bien yi be de ko mi nɔ kame yi sɔe. Eye mu. Be nu ke mi de mettre do état d'urgence sanitaire amo. État d'urgence sanitaire a ebe mesure ko le gblɔ wa e mo le gbɔ la débloquer 400 milliards le. O la s'occuper ne dɔkitɔ be matériel o dɔkitɔ le dapa be matériel le so seri ke mi se nya ɖo fi ya. Be o la kpɔ ame koni ame nuwo, les personnes vulnérables. Personnes vulnérables wo ya nyanya ko le mettre personnes vulnérables me o. Sinon les discours gangan me ya ame ko taflatso nye handicapé d'une manière générale, visuel, mental, physique, tout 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 a o nye ekpɔna ɖoɖo na wo. Ame ko ni retraité par exemple, la disposition qu'on prend les crises ya mo ame ko kafa no to egbea o yɔnɔ be ba yi ɖe ba me ko wo egbe wo ɖuna fifia edua ɖe ke be va le egbea ɖe leke wo be nyawo le yi ɖo asime wo le gbɔn tasi be nyawo le gbɔ be tasa be wo la kpɔ ɖe ko la wɔe ɖoa wo muna détail so eti o kudo zoti ezoti be tranche sociale a 40 méga de quoi ma kilowatt heure ebe nde be yina alo ampère ne kilowatt heure et le tranche sociale ame. O kpɔ be eni ya e nyakaka dɔwɔtɔ tsã ye wòna be ŋɖewo le so mia gbɔ ne mi se radio ɖewoa wole gblɔ be dukplɔtɔa esɔ esitsi wetri tɔn sɔ ke amewo. Non, c'est faux. C'est faux. Esɔ ezotsi wetri tɔn sɔ ke amewo. C'est faux. C'est discours là on veut tranche sociale, les tranches sociales le sidia ngɔ be quantité ke be yina, c'est autour de si avec kpekpe be autour de 2000 ne kpekpe 2600 en plus ne si be nyawo ne mi sɔ cache pas ma part dans tranche sociale là on a été précrédit, c'est autour de 11 000 et quelques on le paie environ 100 kWh. Ken gbɔgɔ be va les bénéficier. Nous, on en a 5 000, mais quoi, toi, dis-toi que nous, on le cache pas, on va dire 5 000 au plein, 6 000 au plein, on l'a pas non plus. Non, le compteur dit, on a de carrément 75, 200, 150 kWh, par exemple, le compteur dit, tranche sociale, on a dit, et que le ni 40, que le Dieu le dit, mais il y a TVA, taxe sur la valeur ajoutée. Ko frappé na be facture o de gba kudo nu kolo na mi be en frais d'entretien ko to ko mon di be gawo ko buna ro na di na mi bo frais d'entretien tu mon entretien ware, ils n'ont rien dit là-dessus. Surtout vous wa o le gbɔ be amewo be gbɔ susu me alo be ko nɔna ɖo le mɔ dzi alo asi sasa be nyawo be ɖeke be nyɔgbɔ la trɔ kpɔ wa gbɔ le nɔnɔme ka me o bo le créer ɖe comme police be nya ɖo 5000 hommes bo la wɔ dɔ si be ɖeke ne mi dza dakɔ ɖe nea ne mi dza dakɔa situation spéciale be nye tamu amewo la ɖo intention be yewo la empêcher quoi tamu amewo ano be va gblẽ nu la va sɔ aɖaka govi la ƒu dudua ebe nya ye yewo créé na 5000 hommes ko le gblɔ na mia eya cas d'urgence awo be coronavirus ce que ne le mi le gbɔ confinement sɔdzɔ ɖewo be rôle régalien ko na wo wa san sécurité ko tɔ wɔ ne vɔ nye xɔ se wo la gbɔ wa créer corps spécial n'o de créer corps spécial la, automatiquement même comme on analyse mi le déduit be il y a un autre volet politique le dossier mais que on le gblɔ be nya na mi o fifia corps a ko créer a le discours amea dukplɔla le gbɔ be de 19h à 6h e ko dukplɔla gbɔn après va be ah be de ke no le do be wa lome ko ye enua kan fi ke be va so e be tɔ be gbea couvre-feu ke wo le lancer ya ministre xɔ le radio ɖe dzi zɔ ele gbɔ be yewo mu na kɔnsi be woaƒo amewo mais wo le violenter amewo fifia le miabe numekoko mea mu nyi ame kewo le nyi policier kudo gendarme wo ɖeɖe kpo le nɔ corps ko wo formé me o puisque quand un militaire, un gendarme dit sous l'anonymat na me ɖe miame nyakatɔ mi xɔe be wo la ƒo mi egbea, c'était hier be wo la ƒo mi egbe ye mi kpɔ vidéo dza ahunko kɔ amewo va le yia no wɔ attention le vidéo me kotɔa, c'est comme si militaire wo be nu ya ko mi kpɔna dispositif wa nyanya ne gbe wo ɖɔ le wo sillonné et que wo le ƒo amewo nene bɔn wo be mesure de confinement mu le o wotrɔ be miana xɔme parce que zãmea wo be bɔn gba ɖe anyi o. Le duwo me par exemple, parce que ministre ale gbɔ sɔ mi gbɔ suivisme, ministre Gilbert Baore le gblɔ be ŋkɔ nu ke amewo le wɔ le afi mi miatsa mia yɔ ma nke mi le gblɔ be dukplɔla ba ƒo ma. D'accord, dukplɔla mi ɖo ba ƒo fifia ne wo lancé couvre-feu le Guinée, wo lancé couvre-feu peut-être le Burkina Faso, Côte d'Ivoire, nyanya be population wa akpa gãtɔ amalɛwo nyina no gbɔ so wɔbe nusaƒe, wɔbe business wa malɛwo mia remarqué be no be wonɔna du edzedzi edzedzi nɔna zãme mo nɔna zãme kaka enu kena no sɔ Dakar par exemple a klo ya mo dana lɔ eduwɔ du gãgãwo nyi ne mi sɔ par exemple même Accra, amewo nɔna zãme kaka nu kena fi ŋdɔkusu mea miwo mi flɔte na me sugbɔ zãme mi va ɖina ɖo me alo zãmea ne nyi be bawo be tutu kpoya xɔse wole ba te tɔ prendre mesure bu ke wole bo atu bɔ fifia mi le gblɔ retraité be nya on gblɔ nya ɖe kpe na mi so ŋuti o mi le gblɔ amegãxowo be nya amewo ko par exemple dɔm le wasi o ko tɔ disposition keke wa no o ramasser ya Justin. Les 400 milliards ke mi nya le gblɔ wa ne mi la kpɔ gblɔ so ŋuti ya 400 milliards tɔ tsã kpɔ su ne disposition ko wo prendre o. Enyo mi le do akpe na mi miagblɔ be mi ɖo ne mi dzako be miabe egbe be wɔna ɖo miawɔ ɖo gamea dzi ye ne miasɔ woe nua miagblɔ be le miabe dukplɔtɔa e Faure Essozimna Gnassingbé be discours me miake gblɔ la Togoviwo ya egba te gbe ɖo nu ɖe dzi nu ke le mi le yɔ be les mesures ou bien gestes barrières egba te gbe ɖo eɖiwo dzi: se laver régulièrement les mains à l'eau et au savon ou avec du gel hydroalcoolique, éviter les contacts physiques au maximum, tousser dans le coude. Et donc, composer le 111 en cas de besoin d'assistance ou d'informations crédibles. Et limiter au strict nécessaire nos déplacements et garder les bonnes distances pour rompre la chaîne de transmission du virus. Asi kɔkɔlɔ be nya ele veve ɖe gododo ke mi wɔna edze dzi wa mia ɖiɖi dzi kpata alo miatɔ ete keŋ gbɔe eye ne mi dza afi ɖe funa mu hiã be bo sokpo be ma kpɔ fie ɖa kpo ye mu nyi ne ɖagbe mu le me wa mu hiã be awɔ ɖeke be esaɖiɖi yɔ e nɔnɔme ɖeke be totoa hɛn ɖeke be totoa akpe etɔgbe la te. Le dzɔ le me be mi le se gɔme amewo le dzi adzɔdzɔ mi le se gɔme miame ko dume mi le se gɔme mi le kplɔ mi le kɔnta le dzɔ. Akpe nɔ kaka miabe totowoa mianya le be la nɔ ɖoa. To ko la to ne vi ɖe kpe le me miawɔ ɖe kpe mi na home no to deɛ pratique enya ne ŋkuwo kpaka be mi kpɔ ɖɔ wa na home ŋgba be egbe nye ŋgba kpɔ dimanche ma va gbɔ alo keleke ŋgba le o. Nɔnɔme ke la nɔ agbetɔ me ve be dodomea. Ne mia respecte. Ne le yi mɛta ɖeka kpɔ alo mɛta me ve ŋutɔ tsã gba le wa mea mi la soka na ɖeke be dɔlekuia be ŋkɔ yi lo eye wa nya ke miasɔ wu egbe be wɔna ne wa ma da kpe na mi lo da kpe ne miɔ kpata da kpe ne. Eyɔ akpe tɔgbe la te koe Justin nani. Non, akpe ma do bɔn yama gbɔ kpobo yen nɔ be doya be vava be nyawa eva de ebia be dukpɔkplɔ ko kplɔ mi kaka ɖo fi ya eva de avɔ le nu kpata tsi gbɛmɛ sia mɛ nya fi ke mi le ne ya. Eyɔ akpe ne iba koe sɔ mi do akpe ne Jeff ke ye ewɔ be le tabi sɔɖo ɖa mi sɔ dzɔ mi le miame mɔ dzi nenea ke mi do akpe ne mia tɔkpɔtɔ ko te vɔ wa akpe yi ne miabe nunɔtɔ gɔn apetɔ Gérard Wilson le do akpe ne miabe mɔdzinɔtɔ Christophe Kɔmi nɔvi todzinɔtɔ vevewo aƒetɔ kɔ aƒenɔ mi gbawɔ egbetɔ asɔsɛ te ɖo fia nene ke mi yɔ mi kpɔ be nyoa nyasɔ ɖo dɔwɔwɔ me ne miabe dua be ŋkɔ yi va be ke mi kpɔ be mi gblɔ mu nyɔ wa mi de kuku na mi yɔ mi miagblẽ na mi miagbe na mi esɔa mi ma gba wɔ ke alo mi ma gba gblɔ ke o ɖo eto ke le tanti ne mia esena nu woyɔna be Claver Lawson ezame ganyi ko fa tsã mi la gbatɔ se ɖeke be wɔna bye bye. Nɔvi omswadika namo ezo xeye xeye mundo na klene kute o anyigba gbadza mundo na klene ha nɔvi ne va ɖo edzi la ego emi la dolo eyo.